ណាសូមការអនុញ្ញាតអានព្រះធម៌ទំព័រទី85ប្រែមជ្ឈិមាយុគកាយតនៈកើតឡើងព្រមគ្នានឹងអតីតប្រវាំងដំបូងឬថិតិបតកាយាយតនៈ49ជាបច្ច័យគឺជាបច្ច័យដល់កាយវិញ្ញាណធាតុនិងសัพพចិត្តសាធារណៈ77ដួងប្រកបនឹងកាយវិញ្ញាណធាតុដោយអំណាចវត្ថុបរិយត្តអវិកតបច្ច័យ11រូបាយតនังចក្ខវិញ្ញាណធាតុយាតាំងសម្បយុត្តកានញ្ចធម្មានังអវិកតបច្ច័យនៈបច្ច័យោប្រែរូបារម្មណ៍ជាបច្ចុប្បន្នជាបច្ច័យគឺជាបច្ច័យដល់ចក្ខវិញ្ញាណធាតុនិងសัพพចិត្តសាធារណៈចេតសិក7ដួងប្រកបនឹងចក្ខវិញ្ញាណធាតុដោយអំណាចអារម្មណ៍មណពរេចិត្តអវិកតបច្ច័យ12សត្យាយតនังសោតវិញ្ញាណធាតុយាតាំងសម្បយុត្តកានញ្ចធម្មានังអវិកតបច្ច័យនេបច្ច័យោប្រែសត្យារម្មជាបច្ចុប្បន្នជាបច្ច័យគឺជាបច្ច័យដល់សោតវិញ្ញាណធាតុនិងសัพพចិត្តសាធារណចេតសិក7ដួងប្រកបនឹងសោតវិញ្ញាណធាតុដោយអំណាចអរមណពរេចិត្តអវិកតបច្ច័យ13គន្ធាយតនังឃានាយតនៈធាតុយាតាំងសម្បយុត្តកានញ្ចធម្មានังអវិកតបច្ច័យនបច្ច័យោកណាសូមអរគុណអង្គគ្រូសូមមន្តទៀតចម្រើនពរគុណាមស្ការចាក់ស័យគ្រប់ចាក់ណាចម្រើនពរញោមអរស្គាល់គ្រប់ណាអានេះយើងដល់នៃទី11 12 13បានបល័យបានយ៉ាងណាស្អែកយើងបចប់ស្អែកស្អែកចប់មហាប្រធានសៀកមហាប្រធានចប់មិនចប់បរិឆេទចប់មហាប្រធានមួយហើយយើងចប់ហើយខ្ញុំមានប្រសាសន៍ឲ្យបានប៉ុណ្ណាហើយសម្លេងទៀងផ្ទាត់ទៅញោមភិរាចាំបានគួរសមដែរបរិយ័តគាត់សង្ខេបមកមានន័យថាបច្ច័យ24តាមសង្ខេបតាមប្រធាននៃក្តីនៃគុសដាក្នុងមហាប្រធាននៃក្តីញោមគាត់សង្ខេបបានជាចំនួនជាឈ្មោះគ្រប់សពគួរជ្រះថ្លាអនុមោទនាញោមភិរាសម្លេងបាត់ស្រុកជួបអញ្ចឹងសង្ឃឹមថាញោមគ្រប់រូបទាំងអស់លោកម្ចាស់ស្របនឹងញោមផែនឹងញោមផែគ្នាបើមិនបានចាំក៏បានយល់ធម្មតាចង់ទៅជួបអញ្ចឹងថ្ងៃនេះយើងចូលថ្មីចូលនៃថ្មីមិនខុសនេះទេរូបអារម្មណ៍នឹងសន្តិរមនឹងគន្ធារមយេថាតាមចក្ខុទ្វារសោតទ្វារឃានទ្វារយើងប្រែចប់តាមកាយទ្វារផ្នែកខាងវត្ថុបរិជាតៈអវិកតៈបច្ច័យឥឡូវយើងចូលដល់អរម្មណៈអរម្មណៈបរិជាតៈអវិកតៈបច្ច័យវិញចាប់ពីដៃទី10ហ្នឹងមក11ហ្នឹងមកចូលថ្មី11នេះគឺអរម្មណៈបរិជាតៈអវិកតៈចាយថ្មីប៉ុណ្ណឹងអញ្ចឹងសង្ឃឹមថាញោមសង្ឃឹមថាដូចគុណលោកម្ចាស់យល់បានយើងគន់ទៅចែកអញ្ចឹងមកយើងដឹងថាអ្វីក្នុងហ្នឹងដែលជាមុនគេនាំឲ្យកើតការប្រព្រឹត្តរបស់វិថីចិត្តមួយហ្នឹងយើងថាការប្រព្រឹត្តរបស់វិថីចិត្តចុះឬក៏ការប្រព្រឹត្តរបស់ធររូបធរនឹងនាមធរក្នុងនេះគឺជាប្រព្រឹត្តរបស់វិថីចិត្តដោយចម្ពោះតាស់អីគេដែលក្នុងមួយមួយណានៅតែឃើញគឺ
Cái này bây giờ bị vật thọ, bây giờ chạm hỏi về bị vật xa từ rupa. Đó là gì vì Aramana bre chieta อวิกตปัจจัยเยปิอารามรูปได้ปัจจัยตรงในอารามหรืออายตนะข้างกลางรูปได้ปัจจัยข้างขนองคือประสาทรูปหรืออายตนะข้างขนองอันนั้นวัฏฐปเรเจตะอวิกตปัจจัยอันนี้อารามณะปเรเจตะอสมโตอัตราอารามณะปเรเจตะอวิกตปัจจัยดาลเปยเยมเวสหะเจตะอวิกตปัจจัย อัตมีนะมุนนะกราวยะเยกาดพรหมคณีมาแต่มาดองปันดพรหมครั้งที่นั้นพรหมมุนนะกราวได้ปันดพรหมนั้นคือเยมันมีนะมุนกราวยะวิอาศัยคณีวิการตำนาคณีจะไปวิการตำนาคณีมุนกราวยะก็เป็นการรวมคณีอนุมุนโรกราวยะนั่งสหเจตตาดาเปลวัฏฐปเรเจตะสำนายโย ข้างขนองรูปข้างขนองคือภาษาตรูปสำนายโยมนกราวยะเนี่ยปุเรจิตะนมนนะเนี่ยมนนะมนบาสหเจตะอัตมีนมนมีนกราวยะมีนตะพร้อมขณีตำนาขณีนี่ในสำคัญในปัญญเตเจปัญญเจชรานะเจเสดสังตะกรุปปัจจัยดามีน ในจรานจรานจิตวิสัยปีปัจจัยได้เตะตรงในจุดปัวใบปัจจัยคือเตะตรงขณะทางรูปนั่นคือปุเรจิตะปัจจัยนั้นอัตถปัจจัยนั้นอวิกตปัจจัยนั่นไงใบนั้นจำใบดับเป็นในก็ได้ก็ยอดบานทั้งอ๋อจำใบดับใบในดับปีในนั่งซึ่งสังตะปะหันปะหันขณีนั้นเตะตรงเรื่องเชิง ស្រួលចំណាំមេចំណុចចំណាំតន្តិចប៉ុណ្ណឹងហ៎សម្រាប់ញោមប្រកែចំណាំដូចឧទាហរណ៍ដូចញោមភិរាជាដើមប្រកែចំណាំប្រកែវិភាកប្រកែត្រិះរិះប្រកែកិតញោមចំណាំបានណាប៉ុណ្ណឹងឃើញហើយណាអញ្ចឹងនៅក្នុងអវិកតបច្ច័យ15នេះនឹងតែបីចំណុចយ៉ាងហ្នឹងតែបីចំណុចយ៉ាងទេដល់ពេលចំណុចទី2ខាងចុងនោះ มวยจำนวนที่ดับมวยเนาะคือสรุปทั้งอารมณ์ทั้งปรามอารมณ์ทั้งปรามนั่งรูปสัมเลงเคลื่อนรูปภาพถัดไปรามจิตปัจจัยดำมโนเทียบปนองไงคือสัมปเดชันน่ะปีเจตสักดับได้ยังไงอารมณ์น่ะปริเจตตัทธะอวิกตปัจจัยโดยขณีดังจงขังกลายเนาะสรุปทั้งอาหะ นะสรุปต่างอาฮะต่างอารามณะปริจิตตัตถปัจจัยวัฏฐารามณะวัฏฐาวัฏฐปริจิตตัตถปัจจัยวัฏฐารามณะปริจิตต่างอ้อต่างแล้วเตียงใบข้างเลยตรงมาสรุปโจ้ในที่ดับเปิดจังจะเช็คมือแต่ปนังโยมโยมมาต่างอ้อ แล้วขณะพิสัยมันบ้ามันบ้าให้บ่ยรึตจำเตี้ยรึตละอ๋อให้บ่มันจำเตี้ยก็ปนังครบครัวนายครบครัวนายการโยลการปปรตบานครบครัวนายบริโภคมันบ้าจะลำขณีเตจังนั้นนายยี่เรื่องไอ้ยี่เจ้าแต่ก่อนนั้นลือสำเร็จลือตำนานมาดังนะดังท่า เนี่ยน้องโยบานเนี่ยน้องโยมันบานเนี่ยน้องเจเนี่ยน้องมันเจเนี่ยน้องเจขลาดมันเจขลาดเนี่ยน้องได้เรียนเตมันได้เรียนเตเนี่ยน้องเลยยี่ตามเกทาตามเกติงตามเกตามเนี่ยนิสตามเนี่ยนุ่งดังนั่งเหล่านั้นพิเศษในการจำน้ำยี่ดังจำน้ำมันเป็นแบบโครงการ ตั้งแต่ในฉลาดจำนายไปวิเลติกตั้งแต่บ้านไปยาวฉลาดมีอะไรอย่างเรียนสังเกตเรียนสังเกตไอ้ที่อุปนิสัยการสันซ้ำเองในเจ้านายโยมอุปนิสัยเราได้สังเกตนะสมานของมันยังมีสติ
vì tất cả ấy chứ đàm nó sẵn kê đó sẵn cầm rật bình đẳng ấy ai được sẵn tệ ai sẵn được còn tâm phê tinh ấy còn tâm phê tinh of the body in the body of the body là này đó ấy còn tâm phê tinh cái chả là này chẳng sẵn sàm một bạn này sai là bình đẳng tớ rừng ấy sanh nha rừng ấy đại tha mình chăm lại nó về vì tôi thấy chạm hà như là sẽ ra sẵn sàng tê và nhiều mình tâm lọc sẵn sàng mình tâm lọc concentration có thể tâm lòng chẳng đỡ vẫn bởi nhiều mình tâm lọc mà chế thả hào tâu thả ô bà kè chế môi bà kè chốt bì nóng thải thả tâu mình nâng rưỡng với nâng bánh đọc ai của nó cho bạn bộ chẳng hà khăn ông này là dân của phong riêng và to này này thì đập môi đập bì đập bay bàn và lại thì nhé cứ mà chìm nói nhắn mà này nắng mà này nắng này thì mối miền à ràm rupa ràm nắng ấy môn kê à ràm nắp vô rê chìa ta à vì cái tập cái cha vì cái tên là thế vấn đề mình vì nó nắng thở ác như lái vấn đề à nắng vấn bồn kê cả bồn kê nằm hai à cả bồn kê nằm à vây xem xem rồi chết là bồn bồn tàu nắng cứ bồn tập à vì cái ta cha à nắng hai cái lại nắng hai chấm nói đây nhôm tập bồn tàu tham mau bì nè mà pin nè nô không thơ ấy bình ban mà pin nè nô phổ mát mà nghe phổ bật đầu ban chấm ran mà pin nè nô chui ấy sập cướp sập bạc nắng nặng mà pin bay mà pin tắc mà pin nôm mà chấm pin chấm nay mà pin lôi mà pin lan mà pin ọt lôi mà pin biển lôi mà pin say nè nắng nắng ai nên đây tha nhôm sầm quạt bàn tha với để tầng ao nông việt vượt tự ban nông đây hôm nay à nắng về đẹp đàm hài chẳng nhôm từ rồi rương việt nông người ta bảo bán ao quần việt tử và mình bán đặt tổ việt tử nắng nắng chậm đợi cho ngay và đại bàn hà bình bị phục lục mình ta nhôm mình đẹp đi nhẹ đê mẹn tình nhôm nè sọc khám ai nâng thế mẹn tình nhôm bỏ đi sạc khám ai nè thế con đời dương dưới đời lại dưới tu tâu về tầng áo nâng vừa khuyên phá lơ ấy đời dương thế vừa phá lơ tầng áo nâng mẹn tình ăn ấy đời dương nâng dương nâng vừa ạ vừa chùm biên ấy là ngực kê vừa là ngôn vừa đại vừa đăng chương yếu khám yên đây khám yên rương ấy mà đăng chương yếu thế còn là tha trong thời gian chết thành dễ bị dân sát hại thời gian riêng mê riêng đó cha riêng đó mê riêng đó đó phật đó cát đó mình cua ấy tới chừng lâm vùng quê những chừng mê riêng sẵn na mê riêng mình vùng quê hay chừng nơi ta vùng quê chết nè như cái này như thế đến lượt nhưng mà như vậy lượt nhưng mà bị chết là đai nó mình biết đây tham vì mình gật thời gian của mình và môi tình đập liền nó ba thà đập cho phần bài phần mười phần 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 bài liền đó không nó bị biến Muslim bị biến Christian ấy bên nhau hai về mình liền được phổ quát đấy chết từ cao sập pram phi rồi cao sập pram bị chết sai rồi ngay nó phải gì học sập phi rồi nó hai nhà để can phổ quát sát na nó cho mình đặng đào phong à nó dùng bộ từng pi to từng prom mang sát na lập cho và lập châu không năng á để nè can bộ Phật sanh na phong prom mạnh phong biết nè bộ prom mạnh sát kệ say sâu sợi tật chạ tật mà đạch nó hả nó prom mạnh sát nó có kiểm biên mà cầm cái tơ say đã bỏ ấy nó nè bị bù thơ say nó đợi mình hiền tật mặt tật thì bảo nó có thà cầu sanh na cả bạn đã mình chỉ bộ Phật say tê bộ Phật nó miền bờ sông miền ấy chẳng tơ miền vạn miền ấy tơ à nó cần phải mà phải làm thế phải mình tên nó chỉ phần mạnh chỉ xây xây trong nhé mời xây về là học bình trời đa bình trời miền về ti ta ti trong bỏ trong sai sốt thô tông khi dùng khi ấy bình tập bình đây nó
lâu nó kể trên thì tê sân à tê ê khá nhạc kê nông kể bảo sạc bảo ê bảo nhóm tất cả bộ bảo mạnh nhóm ai mạnh sạc sân à tê chẳng phụ bốt nông lẹ lê trong bảo mạnh chẳng bốt nông quả hai chữ học sạc bê đói nông ra ngại áo không bảo năng à bảo năng bảo mạnh sạc Christian Muslim ấy sạc sân à kếp xe xe kử rồi nó là cái tràn của xong đây. Islam mình sai từ nà tế bần tại Islam khả nha kê nó có kê miên cả lai miên ấy bỏ kê chú bác loa bởi hìa kê bỏ đi sát kê miên bị thi miên rồi biếp kê nâng miên sạc xa miên thân nạ kê bởi chú nì sát kê tổ cao bần tế Muslim tràn tràn từ Malaysia từ Indonesia từ mà châm bộ phía nâng vụ bộ Muslim nâng kê thầm nhạc thầm nông là o mỗi Muslim kê kê chẳng tâu. Còn nông ai? Chẳng ta dân dễ đời lại nâng chẳng vụ bụt nâng cả lại nhàng thế vì mình thật tha lòng ngôn ấy tờ. Bụt nâng nẹ nâng phân thay vì sạch đai thế dễ nâng dễ không này sạch đai thà. Rên mê riêng nâng vì mình chẳng lâm sắc hay tôi chưa chẳng lâm chẳng nè. Vì mình nè. Còn dễ dù dù tức bà cam là chẳng lâm thế đó. Ai vì mẹn bà tốt nè riêng thế. À, thà bà nhân dân dễ riêng đó, bà riêng to to khá nè. Còn mà bà tốt thơ cổ bằng riêng kê, bà tốt bằng riêng kê chứ cả đó. Mà bà riêng khóc, bà tốt bằng riêng kê khóc bà to nè. Còn lại nâng nè, còn lại chân lắm, còn lại nâng. À, à vật thà răm bà nạ bà rê chia tạ thạ. À, bà rê chia tạ bì kà tạp bà chai kà đấy. Vật thà răm bà nạ bà rê chia tạ. À, à thà bà chai kà đấy nâng. Rứ có. Vật tha ram mana sâm tô ram mana bere chia tạ bạch chay không đền bere chia tạ bạch chay nông cái đây nông vòng bay bạch chay bay nông bay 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 bạch chay bay này đang chữ co không ram mana bạch chay bấm bay này đang rồi có open list giảm bạch chay nông cái trâu đây không nông còn miền list như nông cái lại nhắc ai đại xây làng hàng cào xây làng hàng cào à này à nốt thôi luôn như này như nó hay nơi tên chăng ruột tên chăng nơi tên chăng ta miễn thế công ta đó ruột đó xây tự đó ban tự ngập rồi ngoạ ban tự do đăng ban chế tha tới thế vẫn vẫn nói cho làm được nó hay tự về ruột thế miền này tha vì mình đăng à ca bất bật cát à nông về con thì hai tí bên nông về mình nè phơi ở từ chỉ có sao lại có sao xây xây con về ở tâm na ca nông trời hai vì tâm na ca bị thay chết nông phải bật tự ban và phần ta ca và cọ là o bị đi chìm ran có sao lại có sao mẹ nó lơ viên nông tê cứ nơi không lơ chụp quan này chết nơi lơ cam mà phải chạy nô nơi lơ nhiều khả này cả cam mà phải chạy nó giả chia tất cả mà phải chạy phật phật còn nó đã chia nhẹ product nó đã về nó và tốt từ lời với nó hay về nó khăn ná à nó ăn miếng khăn ná đấy cái đấy ăn miếng vật họ về chia tập thể ăn miếng vật họ về chia tập à vị cái tập ạt miên bờ rê chia tạ aram mà nè bờ rê chia tạ vật thọ bờ rê chia ạt miên anh đang còn ở tầm na ca đang có bớt tới vấn đề riêng tư đang riêng cả sao riêng ạ cả sao nó bị riêng như riêng chiều qua này nọ riêng tầm no tới tiện nọ vùng quế như riêng mình vùng quế như tiện tôi riêng hại riêng tổ xã riêng lô phe riêng mồ hại nọ với mấy riêng ở đây cần nách chăng mà vì tôi chỉ tô xạ, vì tôi chỉ lô phẹ, vì tôi chỉ ạ, tô xạ ạ, lô phẹ ạ, mô hạ mẹ đi. À. Nhưng quên rồi mình cũng quên rồi, còn nợ tiết, tiết và tiết tâu. Ta, bà vô là mình ban trăng đăng ấy, không tha, ôi chụp cũng quên ha, ê, ạ, nên chụp đi. Chụp ta tha đi, chụp ta biệt đi. Con ở bất bất cứ ăn miên chụp màu tam na cả đấy,
Bị bố nói ta xâm quan ta xây xây mà bị gần, mà bị ả rạm nữa ta. Mà bị ả rạm nạ bởi chìa tạc thật bởi trái, mà bị vật thọ bởi chìa tạc thật bởi trái, rư ả bị gật tạc bởi trái nào. Nói ta nào. Chỉ bởi xác cứ ả rạm nạ này, ăn miên vật thọ. Cha mẹ mớ ở khơi nhớ rứa con nơi thành chân của đá. Rứa con nơi ta mau bì nè, nê mau bì nè, nô hông của đá em chụp một chó. Nhân rừng bản năng. Cha mẹ mớ khai lô thằng khâm ta chọc. Thì nâng tớ bởi bàn vô là bàn đăng và còn phải chia riêng nâng. Và còn cho bà rõ nớ. Ây bà mình cho bà tế nâu tại. Nâu tại mình toán miên xô tha miên khá luôn thì tì phân này. Nâu tì phân khẳng cà rào nó lời. Mà mình khá luôn thì tì phân khá luôn ế. Kết thả thả tế. Mà đang xây khá luôn, mà đang xây mình khá luôn thảo. À ta hãy ăn tờ nào nìa thảo đang thang hóa cho rùi thì mòn thêm đang xây. Không có mát đâu. Mà rồi mà phoan mà mơn, đọc mà phê mơn ong, nóng dôn là mà ong xưng tờ khám yên thôi. À còn lại ta hãy ăn tờ nào nìa thảo. Mình tờ phòng mát mơ nghĩ thế. Tờ phòng vên cái lời nhắn cư mình đang xây thế. Mình xa ma mình chê hẳn nông. Chê thật thà. Hãy bây giờ cái này nắng chứ hai. Át ta hãy át ta nào nếu thao cao hãy nếu thao bà rau xì giá nắng chứ hai. Đó. Chúng nó chẳng khăn nhau mơ tớ mình chỉ tha mình chỉ chẳng bạch thế thế bên ta chẳng bạch thế. Cũng kết thả ở bây giờ mình vô cái này nắng mình miên tự giao thế xong rồi miên tự giao khả năng nè. Cứ mình vùng quên cái này nắng. Hãy ruột nơi đời tùm nục chất ai. Nhưng hãy tùm nục chất ai sẽ thi hai. Tục chất luôn ai hai. Sẽ lãnh luôn ai hai. Cổ rụp luôn ai hai. Squa luôn ai bật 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 hai. Dôl bị luôn bật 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 hai. Lúc nà tài nhôm dôl bị rương ọc năng chỉ đào. Bà mình dôl thêm toàn tài nhôm. Toàn tế. Toàn tế. Á thả đá thả bàn tập bọt. Trong công tha đã tập mất, cầm tha còn lại như chân pê, tham ăn gì lên ta tục mòn xi mòn, tục mòn xi mòn, tục mòn xi mòn, tơ tơ tha còn lại xây, tơ cầm tha còn lại như chân pê, bị yên luôn đó. Chẳng tự hai đoạn hai đang về, cầm hai thọ đai, bàn thờ hào thù hào nuông hào chế chế nhưng sau hiền chế hiền, tọp tọ năng mà bị rừng không mà dạng đai, chẳng tục mòn xi mòn tơ. Cũng tha cho đàn phê và dần chỉ mình ai tế nè, tục mà xin bọn. Còn phải bà ai hãy chùi mau, bàn tùy bọt tùy sọt bàn. Chỉ mê điên hãy chùi mật chùi phẹ cho rù máu, nằm bây chùm ràn bôn của sọt, chỉ cạp sai phật hồ phong. Chỉ ếch xin phong, chỉ ủ tìa phong phong, chỉ hạ cả nạ khai bàn. Dù là thô, dù là á, đối chỉ bọc lìa thư thái nọ miền nhôm nô. Miền lục rù ong ni, lục mì chà ong nô. Bạn bây giờ chỉ cho tới chỉ tầm nào tới tụi bạn có nên ta ô thân nạc nhóm miền phở ông ní phở ông nô. Nhóm ní nhóm nô có riêng thô tụi bạn chế bạn bây giờ cái tụi tầm nào tỏ niềm chẳng chỉ ít xâm phọt. Chỉ ủ tí hò. Nhá chỉ bốc cả liệt thật thán khả nông ca sẵn sàng nâng chỉ phỏa tang chỉ xả xây. Khả nông bạn bây giờ hái cho rùa mỏ chỉnh chẳng miền bây giờ chẳng. Hay bà tha. Cậu cậu sắc thật đau xài phù hợp bây tế bà thòi xin tư tục mọt xì mòn. Tục mọt chăn mòn này khá tư. Thả lên bà lầm mệt. Chẳng rưỡng bản năng xâm khăn nè. Ây bà mình dô lại nhận thế. Ất rưỡng rào cực chẳng ơ. Cả sát ạ, cả sát cứ chẳng ơ là tù. Màu bì ăn đi, màu bì ăn đồ, màu bì phliêng, màu bì mệt, màu bì bà lâu, màu bì bài, màu bì xây nè, thả tăng ơ, thả cổ rộp rước. Vì vậy chị ả ra mình ạ bà chai nữa.
chụp xe open đi dập trái ác sát thiệt cả đau về từ chợ về mà bị flow thanh mà bị pleon mà bị ai thả ói cho rương chụp xe rương cọ nâng vật to lớn á rương cọ rương mình bàn ca rương ăn phải giỏi những cái vật to ha nè tây văn tá và rương là ó mình sâu vật to đa tê mà bị ai có nhóm bậc ai chăng thì họ bàn lui bàn cạ xe được của tha riêng ấy nhá và cài ấy đó mình thì họ riêng riêng mình che ở ma lấy riêng riêng mình che mà bị kêu nhẹ cái này những cái ram mình á bờ rê chia tạt thệ cái đây bờ rê chia tạ bị cái tạ mà bị kêu bị à kêu nó còn riêng về mình cài đào về riêng mình che mà bị kêu tiếc đấy, riêng riêng chết mà bị kêu tiếc đấy, riêng mình chết mà bị kêu, đờ riêng chết, mà bị kêu tê, mà bị ảnh, nên bị lôi anh ấy tiếc, mà cần lẽ anh ấy tiếc, bạch nga tiếc, ta một toàn, ê bởi vì mà ta mà mộc nó phải sôi bây giờ lên, mình nên thành sầm quan thành mà bị khăng cao, tặng áo hát bây giờ là say non say cao bây ruột á, nè, đó là bây giờ nếu bị mau chết, bạch nga là bao gì, đó là còn nữa nữa. Chúng có sợ hào hay có sợ hào dạng đó. Bình, bình chẳng cùng. Bình thì phục lộ. Mớ đó. Cho mớ đó. Tầm số nhôm đá. Lục mà chạc đá. Nông chùm nông tiền lại nó cứ bẹp đá. Vì thử tạp đá hay bị bố tâm lót cho to to. Nên bà xe bình nạp bà chai tạp đá nông rương chắc. Vật vật thô mà chẳng khai chờ mà chẳng sân cung mà chẳng ru hùng kênh anh chẳng thấu tăng anh kia. Đạch ạp ngà cái lời nhắc. Nếch bàn sẵn lọc mà đang dê thương ấy. Để chăm cho. Đầm chê cho. Đam chế kru ả cha nà bà đào bà ong lai rước miên kru ả cha nà mà bà biếp mì chế ta. Bà miên chuan kà pliêng thẹ ạch mà chế ta. Miên thế. Bà bút miên á, riêng mê riêng bà bút đấy, mê riêng bà bút đấy. Mê là thơ ma, thơ ma kà bà đấy, nhầm kà na kà bà đấy. Thì bố chỉ ca dân toàn khuôn, chỉ ca sẵn kết, chỉ ca bị sao, chỉ ca bạc để bắt, chỉ experience hay. Vì lỗi anh thắng lắm đó. Chúng bạch đơn khu mà đai ở phục năng cơ đời. Và tha khuôn cát nó, năng ác thơ ma, năng bị môn, năng cơ đá thêm cơ đá, năng mò bì mai, bì âu, năng bình chênh cho thơ ở khuôn. Đó là bê khuôn miễn miễn em ánh, cái chứ, ánh chá chứ, ánh chê chứ. Đó là bê là hêm là ham rôm, xây bán mai mà bị mai. Mà bị âu. Đó là bê bàn xe rôn má ơ, anh và cài chẳng hạn đấy. Lôi, bê lôi chẳng này. Mơ lâu xong xâm đầy cái xe mặt tròn thì nó chẳng đại rượt. À thế, chả mắt đang ở ớt lỡ. À thế. Chụp bà, chạy mắng á. Ai không ai tục mọt chăn mòn nó bàn chẳng. Bà tha. Ôi chẳng. Chẳng ai. Quên. Lâu. Nâng phì diêm. Nâng phì diêm. Toàn phì diêm. Nâng phì diêm. Ôi bà. Khăn ọt nhôm. Khăn ọt cho chàng này. Chẳng bà nà thơm ai thêm còn ai. Tôi bà kênh hai. Thầm mình trăng. Thầy chê chê. Rương thô rương ai. Thầy chê chê. Thầy bị trâu. Bị chân ai bê. Thầy nhớ mà thầm mấy bình có thể chí rộp. Chí rộp. Thoàn chế em không chí rộp bạc. Nhưng mà nà thầm á có nà tùl bà kênh lục mà chá bà đại chí côn nhôm tê. Không có nà thầm á riêng thô nâng riêng mà chá xa nâng á. Không có nà riêng khó kê riêng trọng nâng. Không có nà thô mô mô không nà bà chá đà nà đo tì bình chọc. Nây thầm nà thô mùi mùi tờ dòng. Có nà tùl bà kênh tùn nâng.
miền thôn nè mùi mà bị thay nè mùi còn là sờ bao đây không còn ai vô mình chơi miền tây anh miền tây anh đã tụt vào bên chẳng chẳng còn lóc còn liệt nè không còn ai phải chơi thắp bờ cái ta biết tầm anh trong này cái thắp bờ rùa rồi hai mình về thay thế về ta đừng vô thô bờ nông an thay ai lo nhộng cả ác của xã lại những cuộc đường ra ở văn chương sắp ở đã lư thế bị ở này đã bị cha ra ban thế và rất khơi thế cana nhộng thì mỗi nhộng ăn vô bị tâm na đam tôn bị tâm na thì họ thả Obama lê như thế này mình bị lơ nóng thiệt vì mình trong văn nóng ấy mình dùng Obama lê như đường trong thì họ thả dừng khơi ở lực mà tôn chẳng vừa bị phái rồi có bị ọt phái phái tích rồi có bị phái tràn phái tốt rồi có bị phái thùng lọ và bánh nà ai bánh nà nhưng mơ tôi tan tan với tôi rước khô lông tôi mơ đọc rước khô lông tôi rước vì sao vì phụt vì ấy tưởng ọt mà hay mơ tưởng đầy tiết mà bị đầy đầy đang hay mà bị nè thì thông ở chiếc miên ca thai mơ bị nè nà tế rồi có ẩn miên ca thai mơ bị nở nai chỉ thăm một chuyện mà bị liêng ẩn liêng ấy chẳng tư đó đăng thập phu trong bị khăng và na tiết đã qua tiết đã thà thì lập năng và nơi năng năng liêng có liêng rèn có rèn tam tầm na về chẳng hái nơi tập phai năng thông nơi tập là o nơi tập chứng anh nơi tập ru chiết năng phai em chẳng này chẳng nói chẳng đó phu năng strong cho bay ca thai mơ mình đặt đo chẳng na chẳng na chẳng na đầy năng chẳng na chẳng na vì nói nhé hiện squat chồng với tia hoa và thằng miền ca thay mơ dạng đây thay chồng squat thằng chồng mà miền chồng dạng nào mình không sự phê về thô mùi mỗi chồng nhớ chồng chồng mơ ta bị chồng về đó đã rước đã squat đã đầy squat đã put squat đã tức về nào này thằng dạng nào mình ca sắc xa về thô mùi mỗi cái dạng đồng đạo tia hoa bị chai mùi nè ác thấp bị chai cái đây biết cái thấp bị chai cái đây xe bị nát bị chai cái đây à bị tẹt tông mới say kha bị tớ đau na kha bị say kha nhóm con đã riêng chứ tao mà riêng chứ học riêng từ tinh riêng say từ dương dễ phía xa sao mà anh tham bạn để bạn rước bị cha ra nè rước sang kê rước bình định nước bạn sầm rách bị giáo tập bộc lộ bộc hết năng ấy ta chia sẻ với sáu chẳng tệ và sờ bao ớt ớt để ăn bàn trong bàn trong cái nhà tham ăn được chỉ là tham ăn ở cà phê để bán cà phê để bán vì cái du du về trên tập lâu năng ấy mình cuột lấp ấy bàn đi bàn nó từ trên từ ấy ấy na mau bị da mau bị tai nè cái mình na mình squat aram mình na bơi chơi tập tập bơi chơi vật thổ bơi chơi tập bơi chơi vì tôi cuột lấp trong bàn đi bàn nó trong bây giờ biển năng hay ớt na này còn phải tụi bay bằng những bị cha rồi này chỉ khăn sắp cả đời chỉ sự phiêu vẹt cả đời chỉ bò làm ăn cả đời chỉ sạm mà thắt cả đời chỉ bị bác sĩ nào cũng phải tại do bên đây chỉ ba hai khăm yên từ rừng cuột lọp ấy nè thế thấy từ mình do là năng hay lọp hay không khăn nó nhiều mình thích tuổi đấy chẳng cả na bạn để mặt sạm bị bác sĩ nào chỉ bị sai mình sắc sam bị mà hạ bát thàn mình sắc sam bị tham mà sang cái này mình sắc sam bị áp bị tham mà sang tập bát bát chuột có cái gì vậy nghĩa ta lọc mà vậy nhé cái này nè cái này đặt thằng à chạm mình xin nhé cái này nè chẳng chụp thằng ba giờ này dễ làm pi phúc mà đai rồi pi nè ní nè nô mình khát mà ha mình ơi này dễ thế này dễ cho vẫn dùng đăng tháp phụ quạt đăng chi aram mà nạp chạy bờ dương chi bờ rê chi tát tháp bờ chạy chi aram mà nạp bờ rê chi tát chi aram mà nạp bờ rê chi tát át tháp bờ chạy bờ rê chi tát tháp bờ chạy bờ rê chi tát a vị cơ tháp bờ chạy bờ rê chi tát bờ chạy nè aram mà nạp bờ rê chi tát bờ chạy upanishya bờ chạy aram mà nạp bờ chạy dễ cho tham mà bị phụ quạt bị thâu tên chẳng ai mình máu cầm rất bình năng dương cho hai dương score tầm lại phụ quát tầm lại phần nào sản phẩm dương dương tầm lại phần nào sản phẩm khuôn dương thật score cho bác ta có mình ớt bởi nhau ấy thế mình mến riêng năng tư thọ khuôn anh việt ớt cha mai âu bởi mình cả ớt mình tư chút lọc chăng thế
đăng thật con tầm lai tầm bà hợp bốc ngã dân bà bà nà, dân bà bà nà, cừu dân bà bà nà, mất phép dân bà bà nà, tia dân bà bà nà, miên bà giọt cho dân bà bà nà, bài dân miên bà giọt cho bùa dân bà bà nà. Nè, mất phép dân, và tê chiết dân sẽ thả, chi à ra mà nà bà cháy miên bà giọt cho dân bà bà nà, tầm nẹ tầm nông chỉ môi dân bà bà nà, dân trâu tầm nẹ tầm nông chỉ môi bụ quát bụ à ra nông vinh bà bà nà. Nếu mà mình lập chút đôi ở đây để nhóm kết lục mà cha lục để con kết thành trong đây mẹ đây nè cha và ban năng á bị chia liệt vậy đó ban năng mẹ thì riêng xăm anh về chứ nè mẹ đã sắp mình xua đâu ta khôn ta khôn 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 mình đang say mình chút lập trong thế ta score thằng ạ nè nà miên tầm lai chụp khuôn luôn bà bà nà chị ả ra mà nà bà chai kà bật nè chị ốp bà nít xìa bà chai kà bật nè chị bà rê chia tạp bà chai chị ả ra mà nà bà rê chia tạ tạp thạp bà chai chị ả ra mà nà bà rê chia tạ à vi kà tạ ấy nà chị ả ra mà nà thập bà tệ chị ả ra mà nụ bà nít xìa bà chai chẳng dừng xoan khuôn dân càng dân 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 thơ bình nã à râm nâng xây xây nạc khá nào để xâm nằm mắt thở phúc mặt đây vòng phôn dân nâng ốc bạc cà tô bình nít dịa bạc chai cụ ốc bạc chê dê cha mất xâm lanh xây trâu xây xây nà thang khá nào nâng về rương xây bình nã chấp bạc chai nâng hai đời khiêm gần nào tham mê điên bạc bút ọc chà nà ọc chà nà vẫn là tha tâm hoát mình tha mình mê ban bất bạc gặp chân tỷ bạn đàn lớn mình bắt đầu thế mình bắt dây đường cuột đường bắt đầu được đặt cầm hoa ấy thế bằng hai ngày ao ấy chờ mưa cày bị bằng hai ngày hai bàn tham mệt tới mình là đường ao này ấy thì đường tham ấy thế mình đang sợ gì sợ ấy thế mình chỉ tu tơn gì thế nhá mình dây làm ba năm đang dây đường này ưu tiên ha mình thọ lòng cắt mà ha bắt than bên dây đường ao đang dây sấy tầm số dây mà sự tu sẽ đạt nó tha tham ăn không còn nào nó chuột mà tha tha tớ tha chuột tha tớ mình trở lại thế vấn đề mình chạy tham về ăn bây giờ vấn đề nói dây tớ ai bàn khla ai lười đôi chân nằm bị cha ra nè ở đó chân máu chạy tớ thì lâu nay có phong tới dây riêng à vì cái tập trái có vấn đề à ram mình nè phải rèn chiết ta à vì cái tập trái rước con nó khởi nhà ram mình nè phải trái rước con nó khởi open this job trái rước con nó khởi vợ phải rèn chiết tập trái ưu thế họ và chăng chăng mình chăng cái miền lầm an miền lầm nâng thì cha na thà ấy mình scuột đi giờ bị cha na phi mình scuột tha ô được chưa mà loa con nó khởi nhầm mà tham ác nhầm con na mình toàn giờ bán phân chưa mà nấy mình scuột đi bạn đã mang đa lưu xong mình dễ sẵn đạp chẳng bắt bấm chua đỡ lỡ. Trong chua đỡ anh thì nè, xoay mà mình chỉ vật đa lưu bị ơ năng phá năng. Sài chứ là ngay lưu xùm lê nhé. Lưu xa lưu xùm lê nhé. Thầm mây tăng ơ. Lại tăng ơ. Được cực tăng khả năng về mặt đại bán lưu. Chà, chà, lọt mò hai chân lưu chân tơ. Nẹ mặt đại bán lưu thầm mây. Nó xua mất ngay năng phía, ngay năng ca bởi dô ngay năng mất. Chà mơ xùm lại mất bấm thầm mây tăng ơ tiết đó. Bạn đã tha, bạn tha thầm mây đang ở đây, bạn tha chuột đấy. Bạn tha thầm mây. Cái chân lâm, cái chân riêng cho riêng là tự lập và mặt thiệt ấy nè. Ô, bạn dễ dàng chân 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 cho đội nhôm nè mà sẽ đại đại. Ô, bạn chân ta đang bởi anh ta đang đang riêng nó thì bị lập mặt đấy. Ê nà sất ở sơ bầm bay, sất ở bao, sất ở sơ, sất ở nẹ thô, nẹ a, sất liệt so, sất liệt khmau ấy nè. Còn nó khơi cái bơm mặt ai tự tê chân trong đó chẳng sợ rộp mà bánh mình mà rương bà tô thì rương ôi bà cha rà nà rương ôi bà kết thầy chả mơ cơ rồi bà dô lê chẳng hai bà dô lê chẳng hai sqal mê điên bà bút thà ôi cha mê điên bà át rư bà chết thà ôi rùi chùi mọt đôi môn môn tiền sự rập sự này mà chẳng ai nhé, bà lo hai tay vô là đăng lên bắt đầu hai đăng máu pina mình pina tầm nick khnề ban đặc biệt mà vô là thích đi chẳng là đầm bay
chỗ rùa mới cho là bàn bà nà ai bà nà xâm đáng ca xâm mắc trọng mình mắc trọng cái đấy mình chơi nó chỗ rùa cho màu có bày chiếc đại hai rồi xìa là cần là bà sô đi ra dê ta cần là ngồi kê nha chẳng là tôi năng tục về loài hạ nụ thai và trên một tệ má sô mà rất là nìa nên môn đánh chơi nhà thai xâm rạc và năng sân cho chơi nhận được thai để món tiền chơi là làm lưu mà ha thai nộp thai được tiền liền hiện to rồi nè mình vinh sẽ đào tiền sạp tàu ผลือมันปนามันผลือมันปนาไปหมดหนังสนับหน่อยสนับขอเนี่ยจังไม่ได้เจอรุ่นอย่างชีนะบ้านได้ยังชีมจนจำเนี่ยไปเกณฑ์ว่าทำไม บ้านได้ซูมได้ให้ตะเกณฑ์วิ่งเจ้า đang thần lục mà chả đủ khởi như đang dùng màu điện á. Miền từ xa tới ở đây thì đặt bàn là cana quay công lục chà cờ ông liệt xua bằng ông thọ mà mất ông để ra đi cả để ông bật tiền thứ hai này tại vì mình vô sập bỏ cana hai vô sập chả cả bất ông ta đại cả nam sở mình nắng màu pi rồi xìa thằng ai nắng cả nà sầm rạ nơi nơi bà y bọt nắng cả nà đăng thà luôn nơi bà ruồi cả nà thà ố sạp hơi cả nà đăng luôn thà bà hai sạp hơi đẹp thì tròn lại cả nà rơi luôn bà ruồi nắng cả nà có thà lần cái ná có công tài chi nơi khăn ông làm mùi hay cái ná bàn xoay nơi khăn ông làm nâng thả ô miền là ná riêng bàn cặp ụt đôi cái ná tê ná đăng luôn chẳng hay cái ná thả hay có miền là ná đăng thả nẹ ná miền lôi bàn ná ai hay sao tại ấy đọc bị đây cái ná đăng luôn thả u sập hơi nắng, cái nào thà u sập hơi, rồi phơi tránh cái nào bao kia làm tránh, bao kia làm tránh cái nào có tránh tới khơi làm trào nó chọt chọt cái tầng ôm mưa tới rộp rồi làm, ai cái nào tới chập tiền xây mình nè, xây pin nè, để xây mình nè nắng chập thì chui nhom phong, cái thà nhom ắt chui cà tê, nhom rồi cái lại tránh luôn ai mình cà thong, ai nhom chui mấy thế nâng cả nát nâng thác khi nè nát để chui khi ông bà mấy cái bị khuôn ảnh nâng cả nát rồi phải lợi tích chân thế tức cả nát đùa là lưu spang đùa lưu spang hay bàn cả nát thác mà bàn bê ní bàn đăng thác nên khuôn ảnh chứ tìm bằng bật bằng nè nát bà mấy dịch đầy sạp bật đó mình tiền cả nát bạch mà cả nát mau bầm bay giúp chất cho riêng à bị thổm, cái ná vô sập to tiền, vô sập thà cái ná vùng về nơi không té mùi đất thông, cái tôi cho là không cái ná, chẳng cái ná bàn bị cồn mũi ai tôi bật thuyền lập bong, té đôi chè, chân tít tay cái ná đa chăng ai mình tên. Nơi bế thì chắc sao. Cả ná chắc ở trời chắc ở bán sao khôn.
miền kê mà chui đắt cái chui cả cần ăn cả thà ờ về mình chăm bạch đường chặt sao nó tê ờ nơi lưới chặt nó bóc luôn cần ăn thôi mà bánh mấy con sấy mà chui đắt cái con sấy nó có thà chả cả tới cho nom tập lọc học tè vinh nơi pê để đào mà cần ăn vùng về hai xu kê ai nhập tè nhom nơi tầng đi ta ai chui nhom tơ ba này rồi chui nhom ba cái thà tơ luôn ai tơ đã tới khuôn ai rô khuôn ai tới xong bây giờ đa máu con khơi con hay nhóm cả ná đa thật lẹt nóng nóng tức hay cả ná lạc mà vinh bán cả ná khơi con nơi chung ai tới cả ná đa tới đó rồi cả ná đăng thả miền ở vấy tìm bằng ra khuôn ai nhỉ thì cái đấy sắp nâng ngọt đó cứ cả miền ở vấy nè ná tìm bằng ra hay cả ná vô sắp tỏ tiên nà tới prolong tới prolong miền vị nghĩa sa mụi vị nghĩa sa nó nhiệt cái tu tới bị thua khá bị ấy khá hay cái nà khơn ở vậy vậy nơi trong chung vịnh đó sắp tại ayutthaya tổng cái ạ chlong khía ban cái ấy ban hay xong bây tới vậy cái nà chế cái nà tới chỉ ở chế tổng xong bây ông lê mà mắt của chúng cái nà chế vậy tha nó xong cái đắc cái thmây mà bình tiên ai cả nát phía ai cả xa nó chớn nè nằm bay cả xe tăng bao mán cả nát bắt to cả nát trong khối cả nát bật lên ha vậy vậy miền bắc cả nát ban tăng to miền đất cồn ai đi bằng bờ sông nát ban chọn từ con ông cai vô sập nó cứ ông vậy thế ra cái cha cai này cứ chọn vô sập cả nát chặt ít tiền ít tới cả nát cứ chặt lên lên cất làm hàng cái à rắm bị muốn có lên cất tập ba chế bòn cái nạp chi chiêm xong con khổ sở hỏi ban chế đàn thôi thế anh em chơi bắt đầu nhà mai thưa à căn bòn ta ăn tròn ba hay à rắm hàng cái đôi cả chỉ cá chui mất phe bằng phôn ấy cái cả nã nó cất sơ cái chỗ là is up it up in your little command ok trong bản thân bây giờ tại chỉ biết nhôm hay nhôm nhôm mà tham gia trong này nó cầm bị khai bị cướp thân ạ có sao bị thiệt đâu qua anh ta bắt cột bắt bớt chỉ có sao hay anh một này mà chỉ thực thi chỉ biết nhôm quật thôi cả chả nè gần như rong nó cả là châu nông ạ có sao năng bản năng thế anh ta lỡ nhôm còn nhiên nè có sao bị chả ta chẳng mình sợ chỉ phải hai màn thế còn vô lúc anh phải sợ tới tham ăn có mình sợ chứ và ai không cả đừng làm lực đi mà như đấy ta đợi nhóm nhóm vì mà sắp tới mà sắp chẳng hạn đấy riêng vô sắp tham ăn tiệt tông riêng vô sắp nhóm ai tham bứt cơ bản nhóm mình bắt cơ bản mình riêng mình chưa được cơ chưa tới nhóm à sai vì thay chất là nhóm bật đầu vì thay chất là nhóm và còn làng mà nấy cứ nhận là vô sáp cứ mình đâu thi đi vào chân nè sáp mà thằng phải vang sáp nhóm mình vô sáp ấy mình đâu thi đi vào chân nè chẳng mình đâu thi đi vào chân nè nhóm chăm chế mình đâu thi đi vào chân nè mình chỉ có sao bị ba mình chỉ ăn có sao bị ba chỉ kể để nhà chết nhóm chỉ kể để nhà chết chẳng mình đi thay vô sáp đang là à cọ sẽ bị à sai à rầm nó đây mình đào tấm mền tu tu à cọ à cơ sở ấy vô sập dùng thay vô sập à cọ ấy chiến chiến nó sầm nào đó là à sân à process riêng này bị bắt gọn là nó tại bất áp đây miền à cọ miền là ó tới cả nơi không vô sập mình cơ sở vẫn mình đào lại khơi hẹt môi chiến để mất môi đã bắt gọn là máu bên nhôm nhẹ nắng ai động lực nó mới dễ cha rồi là tạm tầm nào nắng chi để mất môi thì mình đào vô sắp miệng buồn giảng, hay để vô sắp miệng buồn giảng.
miền kết tục bị thương ấy, miền thiết cầm rác, miền cam vận đá, miền cam để mất. Cam để mất, tê và đà vận đá, cam để mất, buôn năng. Chẳng hạn chùm nào buôn năng, thiết cầm rác, kết tục bị thương ấy, ọt và cọt đầy dôi chứa cam bà này. Bắt tay, bắt phải cam để mất, tê và đà vận đá. Dù sọc chốt, phải dù sọc chốt ai nào. Chùm nào bố hay, dù sọc chốt năng tiết sao. Cứ sai lơ mà nô thuyê đi và chân mà nô thuyê năng ai chứ mà nô thuyê đi và chân chất năng chỉ nè cho sao chúng ta bố bì khả nạ bây khả nạ ấy dòng nè năng ấy đợi nhôm riệp rõn máu chịu bài mùi đợi nhôm bì chà nè mà phâu thô đôi chì à vây đợi thơm bì dô lần chấm như sọp năng ở vây năng máu chì hoa nhôm chìa ca mê nịp mật chìa tê vần à vần đá và phê cho sọc nắng mình này thật vật và cọp chỉ ban chỉ phải giáo ban phê bị cả rồi na và này chấm ràng bốn chấm ràng của sao là được thằng má chỉ cả chỉ liệt vây chỉ cả chui đó là cả sạc xa bỏ nhôm họ cần tên là o họ cần tập ra xa vì cả bị cha na khu chỉ đám nắng nắng đây nhôm hào thay cho sọc là o sọc chốt sọc vật chẳng sẽ kể mở tới nhiều mà giờ sống đang mau bị kết tục bị mốn rồi có thiệt cầm rá có tê vận đá rồi cầm mình niệm mật vận đá tê vận đá nắng mình sợ chỉ thằng ngày gì vận tại bay nó mình bắt gặp bề bị liệt tê mình bắt cản thả smana tê và đủ kể như smana vận đá như tê vận đá nắng chỉ tụ tới ra anh ta rầm lòng triệt chỉ lọt vào năng nắng bát tê và đà bát đà mà chỉ lọt nắng ai cứ tục bị thương ai ai chịu cầm ra rồi có cam liền bật nắng ai về mình chỉ phải nhà tê vậy đấy ắt phải can về cái gì nên là mỗi nó phần nắng cho luôn phần nắng hai cha na tới sờ rộng mắt tham mình cọ tê vì chỉ hai mỗi ai nhóm thì cha na ba riêng do sập nắng mình đã ốp bật đấy sập bệ nè vì thầy miền đập vì vì thầy chăm ngày nay gì đường vô sọc nâng ở bàn chơi ăn đó là bàn chơi đường chơi chế thì pro vị thầy nó vì mình sống hành này nà nà đại thế giờ tục chào về tới cái nền gì đường còn nắng với sương thầy chập đập vì vị thầy nông hà sợ bắn nắng ta vô sọc miền đập vì vị thầy làm hà sợ vậy là vị thầy nhìn đập vì vị thầy chẳng hạn là mô tình đi dạng nà cái nhôm bàn chỉ bọt vì sao nông ta bị cha nà thô chỉ là ra tỏ tự tiệt tới sbai chất về rồi dòng mạch có cát bay tệ cát sau mình rồi sau đó tục phần này hồ tục phần này anh mô tân đi nhóm dòng này có ca bị vọt ca bị cha nà bà nhóm cần tại chú bà đã cần miền cầm láng chiều môn cực trả ràng rương chúi nè là tê nắng anh mô tân đi hai chúi sạch chúi nhiệt bằng vấn phân chúi khá nhưng mình nhớ mình xoá bì gà nè à vậy đã có bông riêng nắng nhóm chúi cực nạ lỡ hai chúi cực nạ lỡ hai ắt squal kế ắt squal khuôn ấy ắt squal bị sai lập tiếp squal bị ram squal bị chết đại mà việc phần này tôi vừa bật để dùng mấy nhé chơi cho to như này thấy ông vô đây làm bên tiếng hay ta bắt cắn một cái nòng ta về atma bị chạy chôn môi bên này là nhé nhóm sầu chậm vậy là khuôn chỉ ti phấn cứ có sao là chết nó ngay chỉ ti phấn chỉ chui nhóm ca nghe mình ơi vùng bên mình ơi slap đi mình ơi vùng bên mình ơi thẹn không ngại bài nhập khu mình ơi bị đi on từ này nhé lại nhé nó mình miền này ta chui mà ơi slap đi slap bên nơi ta slap chăng nó ta slap chăng còn ta slap hai ai chui ai chậm rán và đại sam thị nông ca mà sập cái tệ chỉ đàm để cô cùng khu miền trọng miền chậm mạnh miền ở bầy sập nhà chỉ đàm đấy chui nông nương nhá miền hay miền là nam mà chui mình ai sập đây rồi bây giờ khuôn ấy nó có mình chui ở mình ai sập ban đấy hết sập bắn tới sập rồi nhom chạm bị nông nương sru sập sru cả miền này thật tệ trong chặt đại bộ phận tôi nó chỉ có sao sập cứ có sao bị bả cá na sập nông cát tệ trong rừng có sao bị bả cái này riêng của Predator chỉ phải chạm ngay nít chạm trong rừng cổ sả, sru ruo,
có sao phải bật tới có sao đợi chán hay có sao bị bạc có bị ai phá không nặng đấy hay sụt sập cứ tua bị bạc hay muốn nặng sụt sập đó vì thử ta sụt tầm nào muốn nặng sập đó cứ có sao phải bật tới có sao chụp quan nó còn ruột nó lại rồi thành nó ruột nó lại đó là ruột sụt chắc sập cứ tua cọ sao bị bạc nè sập chỗ tệ cọ sao bị bạc nè cả sụt sập sụt sụt ruột sụt sập sụt cả năng năng khuôn tì bằng khuôn cái này nè hay vậy tăng ao chấm ran tăng ao sập giang cái nào đó năng cứ khuôn nhôm năng cứ có sao năng ai có sao bị bạc bao nhiêu năng ai nè product product nó chứ à product để phao nhôm từ tua năng cứ mau bị năng hay bị bật bật tàu bị action bị giang na giang na đôi nhôm có phong riêng chăng có phong riêng đó tập vô cho bác thấy lên hay lên cầm rác lên pay lên phết lên xe mà cầm riêng mà phòng hành mà ớt mà clean mà miên mà bàn ấy ớt thế thăm mặt đá mên nhóm mên này thay nhóm chụp nhằm thế mên này thay nhóm chụp rô thế rô nhằm riêng chiêng môn tiền vì bố trả ca chỉ vứt năng thơ sức đây là ớt vì bố trả ca chỉ vứt năng sập rạp chỉ tì phân côn chỉ tì phân cháu chỉ tì phân cho chú ấy mát bánh ta chỉ à răm mà nạp chai sập rạp kì mai ơi chuối phong đằng ấy tại phần năng đằng ấy có phong tập pay tập slot và ban na cả đời có chuối mặt pay nó chỉ họ pay mà rồi còn là mai ơi chuối phong miền sầm lên sài năng nước khơi mai hay sài mà bà nói cà pay nó thử bắt ha sập thị rồi đời xoài của bọn bên mình toàn bắt sốt và chập đam sra đấy cầm lang này cà pay nó bị thở thòi à. Chẳng, mình nói thà, cổ sao là bao nhóm, cầm lăng, cổ sao là cầm lăng, chơi liệt vây, cầm lăng lõ, tôi chạp đam rơ lang máu, mà đai nâng chết tập cọt lang máu, không bị thay, không ảnh rõm, cổ sao khả năng máu, ạ, cổ sao mù chanh bát, hiệp chơi liệt vây, hiệp bật cọt bởi chia, hiệp đọc xa lại bàn hát, bật cọt lăng, đọc xa lại bàn mùi rụng bình. Nế, con là bị thầm mai ơi, chui phong cái đấy. A-ra-ma-no, a-ra-ma-na, chạy nhé cái nát đấy rồi khuôn bàn ruột thì lập nâng cái nát sải bàn nè mồ mà mát đi bảo anh đăng ký mà cắt cắt và sa cắt sa hay mấy nhôm thừa tục sọc phim nhôm thừa tục giờ vô sắp rồi gọi thừa tục chẳng mẹ tính tới việc mặt khuôn tới chơi hiền chọn chàng nâng cái nát rồi khuôn đã ruột ຈະນາດັງອໍຄະໄມຍັງຖ້າໂດຍຄະໄມຍັງຖ້າຂມ້ອຍສົງກອດຈັ່ງນະຄະນາໂອ້ຍໂດຍສອບນະຄະໄມຈວນນະບໍ່ຖ້າໃຄ້ຖ້າໃຄ້ຖ້າໃຄ້ຈວນນະເນື້ອຫຼາຍນີ້ແມ່ນແມ່ນຊິແລ້ວກະນະຈວນເດບີ້ຖ້າຈວນນະກະບານນະຖ້າຂມ້ອຍສົງກອດຈັ່ງບີ້ເຮືອອັດຮູ້ເດດັ່ງຈັ່ງເຮືອໄດ້ບໍ່ເຮືອບໍ່ຮູ້ເຫັນແຕ່ຈັ່ງໃສ່ຈະປໍເຊສຢູ່ຕິກະນາ นั่นนั่นนั่นอันนั้นอาตมากับประสาทติกกานาวิปเอียงจังมาญาณเดรือบ่รู้อาตูหะติยะวัตถุอะเบะโดงนั้นอะวิไทยได้โจลទៅวิโจลได้อะหะติยะวัตถุอะชิมบัญจึงเจ้าไปเอาទៅรู้นะดานั้นไปเอาទៅรู้ไปเตะสัมบันเตะปรายกะละรู้ไปโยสอบนั้นบะโนทีนี้วจนะเวรันมีนตะเตจังเตะ อันมีได้ให้ก็บรรลัดธรรมมีรำนองมาก็ประเตจิក្នុងยศสอบจังมาเรื่องนั้นเป็นจังได้ปន្តែវាអាចវាអាចវាអាចថាកណបបិបណ្ដាលគេទៅភ័យជាផិតអីវាស្ទះពេលនោះអាហតិយៈវត្ថុអទូឈាមអាចស្លាប់ក៏បានដែរមានដែរតែដូចម៉េចអញ្ចឹងទៅជំងឺមួយទៀតអាចជំងឺមួយគេថាអាខាន់ស្លាក់ណាខ្ញុំស្រាប់រឿងខាន់ស្លាក់ថាយ៉ាងអាជំងឺអាស្លាក់បិទ ពងខ្យល់ចិត្តចឹងហ្នឹងបែកណាឈាមដល់ពីផ្ទុះឈាមស្លាប់មកគឺមើលស្លាប់ទៅពិនិត្យមើលអានឹងវាឈាមចេញមកណាខ្ញុំខ្ញុំយកខ្ញុំគឺខាន់ស្លាក់ស្លាប់ដែរដេកស្លាប់ដែរអញ្ចឹងរើអរួចចឹងចេញចឹងដែរវាលក្ខណៈអញ្ចឹងអាត្មាការលើកទី1ហ្នឹងឯងដូចញោមហ្នឹងការឈឺលើកទី1ហ្នឹងឈឺអញ្ចឹងប៉ុន្តែអាត្មាបើនិយាយទៅដូចញោមដូចញោមបេះដាក់ញោមនោះដូចអាត្មាអញ្ចឹងប៉ុន្តែអាត្មា
và là rơ tới bên là kề tôi yên lắm à kề cái cả ai thường quấy tới mà yên tới nét đặt làm mất lẹ có đùng mà lơ lo màu nè nè bạn cho nên chuyện nhau mình này chẳng ắt to phe yếu hay cho nên má với rơ bầm ra luôn má bên với ắt đặt lẹ mà lơ pro với nhà ai bên là ắt miền cần làng ấy cả đấy nó sẽ đại cả bạn đấy chẳng rơ bầm ra má ai khơi cái chuôi nè nó thà đợi nhôm chẳng hay đâu chẳng ở ruồi đây vẫn đang bị nên má bị rơi bị thở bị chọc rồi má bị thẹn ở tục tuần trang ấy mà tập lập mà càng này với bạn miệng này tục ấy hay côn này và phần khăn đó tạo ấy và phần khăn đó để chờ nó bị thẹn mà lời phò má bị bàn ruồi tàu hay tham gia rập tận nào ấy không biết mình đâu hay miệng là côn không may mỗi nó là nghi ngờ tham gia mình cướp tật không may vạn cả mình đang bị tật thân nào hay hay đa phần chuyện ấy sẽ cầm nát đi chọn phùm nè sẽ đọc buồn đọc mệt đang bóc đa phùm nè sẽ đọc à chẳng luôn lẽ bị cột đóng trên bình mặt sẽ đá lâu đóng sẽ đá đóng trên bình chàng cột nó mà cào cột anh lẽ nó có bé nằng phê nằng lẽ nó có cờ răng luôn bàn mắt bằng cái khơi chẳng tới hào slime rồi chứ thời đại thời chiến có bị rớt nè sẽ đọc nè phùm nằng mau cũng rồi là cái thơm mạch ấy mạch nó có đằng khuôn nó vẫn chia tham đa chẳng quy chạy chạy mấy cái mọi anh tham đa vì sẵn nó à bọc vì cái thằng khăn sẵn nó còn vì bàn chân máu vì ruột tơ đằng cái chuối mạch ấy mạch ở đằng lại mà bạn mà sử dụng đài vẫn được biếp vô sọc rồi nhô mà mình chỉ vô toàn vô sọc ấy bàn rương ra về chẳng ai thế còn là bị muốn bị rương môn chẳng chè, đối nhôm chẳng chè. Anh đang mình dễ bê nắng ai bị, anh đang bê rửa xeel hai, bê rửa xeel hai, bần bị dục nâng, môn dục môn rửa xeel dục nâng, dù sọp đài, chết phử nâng, dù sọp, bạp tha, miên, mân ưu, sợi nâng vây chật đa mùi, mà hơi mà phát mà lưu đôi xùm lên tha, lô, cùng tớ ná nâng, anh đang tớ ngọp ai. Chụp cột ai cầm tàu đa hay sao? Đưa tàu bắt bạc tàu, hơi nó đôi chân. Nhẹ là nó ớt chết đi, mình ớt chết thành. Rương chưa, rương mình chưa, nào, mình chưa. Mình chẳng ớt tàu na đi, mình chưa tham chưa, các bạn chưa, các bạn đang chẳng ớt tàu na. Đồ sẽ vô trong ớt tàu bạc đầy cún. Hàn bực chân đấy, tàu đồ lộ của tuần này, tàu kiện, rồi tàu thăm mong, tàu tàu bảo thế, tàu đồ thà. Lúc xưa thật sẽ bàn mình tư. Họt phạm hai đê. Chẳng đăng rương bất. Họt sửa luôn thành chẳng. Ý họt sửa đấy. Đâu ai chư sẽ. Họt biết sẽ. Họt sẽ mình đấy. Vẫn ăn miếng chư ấy. Tại bên nó không nên cho chư sẽ chẳng. Ăn miếng chư ấy. Vẫn ăn nó. Ăn nó. Vẫn ăn. Thấy. Vì còn lại cột nóng. Cột ạ thma nơ nóng á. Không còn nào nơi nóng càng bị nóng chân một cái pinh này dùng mà cũng ôm ai mai cái bụng tử riêng ai cặp chạy và cặp và nốt đất mình sẽ thật và tiêu tặng bao tặng lọc tặng bọc tặng cả rong nó học cổ bà cũng pinh bởi lộ quá pinh pinh nhớ nó thật chưa có chưa chưa có hay tao phần mê rương á nóng mê rương phần chưa mà chưa ấy tế rương chạy xa ra như ban tao rụi của bản án nó bê cả lại nhắn á bởi chia bị khiêm cả na tham á mà na mọi mọi đây mà rồi nhẹ sạ mà rồi nhẹ sẽ cắt mọi sẽ cắt được à vẫn được khiêm cả na tham á ắt miên ra xe sọc môi cọt trong sạ là bóng cọt thà cọt mình chưa chơi nhồm sạ là bóng sạ mền mua tập riệp anh lục bạch thiên này mền còn coi mắt tập hồ sậy hồ mua sậy hồ nè rồi nhẹ xe cả nó hào rồi nhẹ xe tập phô nó hay là anh nhận ở bùa năng tập phô nó lại thay được sập đâu nè tất tập điệp năng làng và thiên là nè xây sọc ọt chưa thế ọt chưa má ơi sầm ra điệp ơi sruol sầm ra vừa lâm làng cuối sực cốc cuối vi tập bà con ơi ọt sầm ra bàn ta nhóm thai chưa ấy mình được chưa ấy ta ta ra đường ấy thơ thua lê thơ nó nhôm nhằm thì xa tay cho đàn phê thật là khuê cho đàn phê chứ ạ miền bà xa ấy không ai hết đâu có vi tập các bà
rương ấy giờ ra tới bên đó mình xua khuôn là tham gia cọc cho ai đó là về chọc phần âm lạc bàn lục chăn bực ấy hai bàn thang không có nào chưa ai thì ta là bị không mỏi chuẩn mẹ bắt bắt nhau cái nào tham gia ạ chị tập đi đăng sát đó nè phải mình đăng như mấy ạ đăng vấn đề riêng năng môi là riêng năng mới bị chập mà bính thà lừa bị chết phơi năng thành chẳng nhôm là chẳng máy chẳng sạc hãy đào sạc mất đôi chạy đi ạ bọn nhầm chi chẳng phải hai thân nhiệt là nhóm tôi chỉ vô sọp ấy số ba tham ăn bàn vô sọp tế vô sọp về nó về nó còn riêng riêng vô sọp đấy bị tơ đo cho nó khang về đôi thà bật cạch cả bàn đấy lẽ mà lừa phơi mất đó action nó đôi chỉ biết mà sao chẳng sợ rộp nó tham ăn xem là nhôm chụp năng vô sọp chụp mình tên hết cả trên chỉ vô sọp à tiếng thế nhóm rồi nó sợ rộp tịch đây mà với bị chuồn khnề đai ngày nấy sợ rộp tham ăn này nơi sợ rộp tham ăn nơi nấy miền để sập mà nẹt đai dụ sai chiêng rồi chỉ sai bầm bầy mà miền chưa ấy bị dụ sao phải chỉ quạt cả đai chẳng chẳng đôi nhôm miền bắc sa chẳng làm đai phải sập men phải sập lề như nè phải sập men hết bộ phận nẹt sập nắng ca bi mà phay chân nam môn mà phay chân nam môn còn đâu mà dụ mà phay chiêng ha còn sập mà đòn đai hai những bộ phận nắng thằng sập mà đòn đai hai cho nên mình vô chợ tục nãy sập đây bên kia tận này nắng à đó là phê đã điệp bồ chia điệp ấy bên kia mình về kia mình cao ấy để rồi ngày tiếp còn mà đắng cho phục viên phục tàng ấy sập hay đập phê tàu phê nắng tập ba cờ mơ thằng sập hai nắng toàn được đào lại bồ chia nó phê là lái ấy phê bên phê kịp làm thằng sập hai cái miền ta na nó chmu cái bên gì chmu vậy đấy mình đăng ấy mình vừa chết tục nãy sập ta nắng xua thà vì chuột chào nó vừa đại ban chuột trong tập ba mới chào đào tập ba một mớ chào nó ba phần này là mà sự tốt về qua về sẽ đây mà mình chia mà mình chụp ngọt mà mình bệt cái thằng ruột vì nông mau đào lòng đi mình tên là lên lên này lộ cô nó lộ thà này mà mình tên cái đó lên lên cái đó ngọt được mình cái đó vô tập bệt cái bạc cái đường khăn ngọt hay là những cái ruột thiệt mình mà đào đi lên sạp lên lên sạp mình tên này mình nét nâng đáy sạp mình nâng ai nhỉ trong mình nhá, còn sạp bị dục mình nhá, còn để sạp màu trong mình nhá, thì mà ai mà bằng school bằng ai nông quạt nâng chẳng rương nó chỉ rương bị chà nà mùi đai nè, tại vì chẳng ai chẳng sở mà với nhóm là o nhóm bị chà nà tự mình ấy thế tệ tôn rương à, nà sẽ mình chui ấy con chồng tự chạy chùn nhóm tha à, vậy đại tì phân nó cứ cổ xa lăng ai, thì ta khuôn nóng nóng cứ cổ xa lăng ai có sao là chất bỏ nhôm nóng nè trong tay cao nắng mình ao giờ ca vô sọp nắng chị ạ có sao chất thế cái nạp chà nà nông thò con đập con đập ba mà tham ăn gì để bị sọp này bê chứ con à sọp trong bệnh nhôm miền sai mà tham ăn nó vô sọp khởi nghiệp mà dễ thò nó con à lọt chân này con ai thế mình rửa ngặt lắm thế anh em một tuần này bún cá cơm sa hồi tàu chia về đang ở chị ba rồi mày thà có chia ra là nó có put chạm hai tập hay mình khai sáp á chạm cọt vô chỗ chia ra là nó có put chia ra là nó có thố chỉ là thà nằm bờ sông miền sao miền bờ sao nó cứ có sao lắm ai sao những sao bờ thì sót miền sao miền ta hạt mùa mùa nắng lên khai sáp bài chụp khai thôi miền miền mùa nắng mình sáp ấy sáp nó từ sáp nó ăn khai từ cái này ăn khai rồi khru này biết thà khai sáp biết nằm mình sáp khó thế nè sáp bên đâu ta sáp bên ở khai, ở sáp thế,
ព្រះពុទ្ធផ្ទាល់ព្រះអង្គលោកនៅតែប្រសកុតនៅប្រិយនិព្វានចិត្តមន្តយើងអញ្ចឹងខ្ញុំទៅបាទប៉ុន្តែបានស្លាប់នឹងស្លាប់ដោយអញ្ចឹងស្លាប់ដោយពុទ្ធសាសន៍ចង់ទីពឹងទឹងពឹងកន្លែងហ្នឹងមិនពឹងខ្លួនឲ្យឈប់ស្លាប់ទេនៅតែស្លាប់ប៉ុន្តែស្លាប់ទៅស្រួលស្លាប់តែស្រួលស្លាប់ស្រួលកើតហើយក្នុងវត្តដាក់ខ្ញុំប៉ុណ្ណឹងយកទៅប៉ុណ្ណឹងឯងហ្នឹងយកទៅ វិសាមកាមសុគតិសួរទេវលោកហើយកាមសុគតិហើយសាមសុគតិភពហើយហ្នឹងមនុស្សហ្នឹងក៏កាមសុគតិដែរមានកាមទុគតិទេស្គាល់ខ្លួនឯងដូចទៅឋានសួគ៌ហ្នឹងមនុស្សហ្នឹងនៅក្នុងឋានសួគ៌ដែរតានៅក្នុងឋានៈជាមួយទេវតាដូចគ្នាហ្នឹងចឹងមានសេចក្តីសុខប៉ុណ្ណឹងហ្នឹងវាសម្បាបដែរហើយមិនមែនអត់សុខទេ ແລະប្រែប្រួលអញ្ចឹងស្ដាប់ថ្ងៃហ្នឹងឲ្យច្បាស់ហ្នឹងហើយពិចារណាបានទៅអរគុណអនុមោទនាដាក់តែញោមមកកថាមកគ្រប់គ្រាន់ហើយណាអនុមោទនាអត់អីទេមិនជាអីទេចាំទៅគ្រូមួយប្អូនតទៅទៀតអើប្អូនជំនាញខាងយកសពដែរប៉ុន្តែដូចស្ងាត់ពីដើមវិញដូចរឿងប្រេងនិទានអញ្ចឹងប៉ិនឈុតគេផាយយ៉ាងឈុតបោះគាត់មែនទេតែយកសព ចឹងរៀនដល់មកជីរួយអត់ណាហើយអើជួបគ្នាហើយអត់ណាស្មាតហ្នឹងអើទៅស្ងាត់នៅមកខលទៅគាត់មានប្រសាសន៍អញ្ចឹងទៅក៏ជម្រាបគាត់អញ្ចឹងទៅអើឲ្យតែថ្មីថ្មីទេខ្ញុំចង់ហេតុភេទហ្នឹងតែថ្មីថ្មីខ្ញុំជិះសរមាញ់លោកចាស់មកពីរសៀលហើយដាច់បងទៅបានមុនចូលរៀនអភិធម្មមកតាំងទៀតហើយ ยกឡើងមួយតង់ទៀតបីតង់ចុងក្រោយកណាចោលទាំងអស់អបាទទៀនអមោពីការចប់ប្រកាន់អង្គភ័យខ្លាចរៀនសូត្រអីក៏ដោយគឺលះការជួយអ្នកដតីអីក៏ដោយក៏លះក្រុមនឹងលែងខ្វល់មិនមែនទេថាជួយទេមិនជួយរបៀបផ្សេងជួយរបៀបដែលញោមនេះរបៀបបច្ចេកទេក៏ដឹងមុនខ្ញុំទៅវិញបានរុញគេមកដល់ កន្លែងដែលត្រូវហើយអារឿងហ្នឹងគេសម្រេចមិនសម្រេចរឿងគេទេមិនរឿងយើងទៅខ្វល់ខ្វល់ទេខ្ញុំបណ្ដាជម្រាបគាត់ចឹងដែរថាមកដាក់ចុះទៅវាគ្មានអាយុណាយកតាមបុណ្យសពក៏ដឹងចឹងដែរព្រះអង្គថាអ្នកណាសម្រេចបានជាតាបនៈបុគ្គលអីកណាយល់ខ្លួនឯងដឹងខ្លួនឯងទាំងអស់ព្រះអង្គ អ្នកណាបានសម្រេចធម៌អីកណាដឹងក្នុងយល់សពអង្គអូនសវីក៏ដឹងដែរចាអរគុណលោកចាស់គ្រូថ្ងៃនេះវាចំពេកក្នុងការលះបាទទៀតហ្នឹងកណាថាអូច្បាស់មកណារត់ទីពឹងខ្លួនឯងប៉ិនប្រកាសយល់សល់ខ្លួនឯងហ្នឹងអឺការប្រសាសន៍ខ្ញុំរឿងអស់ហ្នឹងណាខ្ញុំកុំប្រមាទតើខ្លួន អាត្មាក៏នៅជម្រាបប្រសាសន៍ញោមទេប៉ុន្តែរឿងអីញោមច្បាស់ខ្លួនញោមហើយពីព្រោះបើសិនទីញោមជាទ្វិហេតុកៈបុគ្គលរៀនមកខ្ញុំគ្មានយល់បានអីទាំងអស់អត់យល់បានទាំងអស់ចឹងបើញោមយល់បានហើយញោមយល់បានពិតប្រកបហើយញោមមិនជាទ្វិហេតុកៈទេញោមជាតិហេតុកៈបុគ្គលហើយណាចាំបានចាំស្តាប់អវិញ្ញាណណាកាលណាបើញោមតិហេតុកៈហើយ experience ញ្ញផលឈានអភិញ្ញាញោមអាចបានក៏ប៉ុន្តែប្រភេទរងឯនេះវាមិនមែនប្រភេទទឹកខៈបុគ្គលទេមានន័យថាការស្ដាប់ត្រូវការពិចារណាត្រូវការសិក្សាត្រូវការកល្យាណមិត្តត្រូវការពិចារណាត្រូវការជជែកច្រើនណាស់ពីព្រោះយើងប្រភេទមន្តៈបុគ្គលមានតែបញ្ញាផ្សោយណាត្រូវការពេលវេលាត្រូវការអប់រំត្រូវការកល្យាណមិត្តត្រូវការរៀនសូត្រប៉ុន្តែមិនមែននេះថាអត់អាចអាច អញ្ចឹងដល់ពេលណាមួយវាគ្រប់គ្រាន់បញ្ញាញោមម្ចាស់ខ្លាទៅគ្រប់គ្រាន់មកមកមគ្គចិត្តការតាមកណៈទេញោមចាំតែប៉ុណ្ណឹងទៅតាមកណៈទេហើយហេតុដែលវាសម្រេចញោមអាស្រ័យការសន្សំរបស់យើងទេមិនមែនត្រូវតែចេះមិនមែនត្រូវតែចោះទេពេលខ្លះក៏ញោមស្ដាប់ទៅពាក្យសម្ដីអ្នកដតីស្ដាប់អាត្មាស្ដាប់នរណាក៏ដោយមកម៉ាត់មក ជាវិធីចិត្តប្រព្រឹត្តទៅជាវិបស្សនាវាស្រេចបាត់មកទៅហើយវាគ្មានត្រូវការពេលវេលាទៅអង្គុយចកកក់រាប់មកអត់ទេវាអាស្រ័យអញ្ចឹងទេក្តាប់ឱកាសហ្នឹងឲ្យបានពិចារណាឲ្យយល់ហើយអ្វីដែលញោមល្អបំផុត
lúc mà cha là chấm rán cho cơ sáng là bảo năng chỉ ca sạch. Với rương đa là mình đa rương sẽ nâng nhôm riêng bà chai bà năng ấy nhôm nhôm bán hà sạch hà sạch hẹp bà chai thế tại vì đa cứ bị đa hà hay tại đa hay thì dễ sạch nạp bàn hay tham mà đa thế nhôm đôi mình nô riêng ông bà mát đôi riêng nhôm và nhôm riêng bác sở lơ nhôm bác sở lơ nhôm nhôm sqoat bàn nhôm chạy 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 mơ mà krom nhôm nâng nhôm mơ bàn tặng ọc bắt đầu nhôm từ mơ master từ mơ PhD bàn tê bạn đã bộ PhD, bộ master cái mơ mà nhóm bạn. Nhưng mà mình ta sẽ rạch phân là thô bởi giáo đôi chắc đôi nhóm điểm rồi mình chẳng. Chẳng đôi cái này. Chẳng đôi cái này. Và bởi tôi bạn đang chỉ thông mà chuyện chẳng thế. Ê, chẳng bạn là thầm mà thêm còn ai chứ tôi thật không bỏ mặt được khuôn ai cho bạn hay cứ rút khuôn ai nhờ bất bạc. Ê, chắc bà nhóm vô bạn ấy bạn mến đấy bà thuyết ắt ai vô phạm tôi sợ bạn thế nhưng mà bạn đây. Chẳng bà nhóm ai dọa bà thái mẹ này thà nhóm chỉ tệ hệ tụ cả bà khổ thà. Tệ hệ tụ cả bà lươn tiết đó là bữa năng tiết đó toàn miền phê miền về lìa khổ khổ thà. Mẹ là thà mà năng chỉ ọ cha sẽ tê. Bắt nó không chùm nóm sọp bà rõ tăng lai thà mà bà phía xa mà mắt bà năng thà mà sọp bà rõ mà nẹ đai. Chia xà mà tự thệ bà khổ mà nẹ đai. Chốt bà nhóm trời ca xà mà tự thệ à miền ấy thà mẹ tâm nông mà sẽ phục bà năng thị. Hãy nhóm sạch bàn hay sạch bàn thà thà mà nơi nà sẽ nạ bàn khá hay rõ ngài nóng đăng hay đăng thật sẽ thà mà bệnh dây ấy thế. Nhóm đăng thay như nhóm bà mà nạ nóng đăng hay. Thà mà bạch lai bạp thà mà chế tục ở nhóm đăng. Vẫn là với đôi ô bà mà đôi thà mà bây giờ ngài nế ấy bà nạ riêng thà mà đá đá đưa mà bây giờ nhóm bàn mà chế chế bạp nhóm bàn ấy. Và nè nông hai mình phạm để bắt, nè nông hai mình xoan sự phê vẹn, nè nông hai mình bị sao trong cái phạm để bắt mà chạy chạy trọng nhau bán đấy. Ở phụ má nó, bán đấy nhau. Ok rồi chào. Ất bán. Chắc nó đang phần năng tốt, đang là... Giang sở rộp mà vinh ở khả này, nó cầm tục ở khả. Thầm à, ơ khôn sở ca châu rùm nà. Miền miền ấy tê. Rõ chứ ngài nâng miền được cả. Nà nà mô tà nìa, nhôm cực rương thẳng á, cực cổ sàl nhôm thẳng á, hãy chùm ràng cổ sàl tuàn khuôn hát chùn bôn chùn cổ sàl nhôm. Nà nà mô tà nìa bôn nhôm bản năng bát tà tiến bát tà nà mô tà nìa bát tà chìa bà chạm môi. Mùi tiết, thò mà sạ mà nạ thò mà tê sà nát bát tà chìa bà chạm. Mùi tiết, hiêu mà nìa mà dạ bôn bát tà chìa bà chạm. Xây nà mà dạ, tiên nà mà dạ, tiên nà mà dạ chạm chôn mà không thò mà tiên với nó. Mất tất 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 áp bạch chai nè. Huy dê bạch chạc khoa khoa ấy sắp cực tụt thổ chủ ca mẹ. Chẳng bốn trăm ràn thật bốn. Phở rộp mà mình chùm riêng bằng đăng tha. Khá ná nhóm tì tệ hệ tụ cạ bà có lấy experience. Tệ ná bê nóng tốt phần mình viên rằng ấy tế bằng tha. Vì ai? À, nhá nhóm riêng bò đi chạy tì bốn. Mà ông phía xa giúp á, nhóm vô tiếp đó là lại những thiết đấy, dùng đó là lại những thiết đấy. Mày điên giống nghe chắc con đường lần này. Đi bố dân, một con lập hết nó. Individual nó, individual nó. Một con lập hết rồi một con lập ba nhạc. Nhóm nghe chắc chứ điên gì đường tiết là công dây trang phê chục là nghe. Mà ông thân lại thiết tài chứ, phần đăng ai chạm là nghe. Nhóm chỉ chỗ, nhóm chỉ bị phải chỗ, dân xuất vào đào. Chúng ta chỉ đưa nó tràn để tiết ra nó trọc thực lại mà vĩnh. Nghĩa mà xin rạp nạ dân này với nhóm bà chà nà bí. À rạm mà nạ bà rê chết. Ta áp thập bà chà anh ta. Chóng đôi nhóm còn lựa là chẳng ai. À nà mô tình đi tăng ơ khrup rup rup rõng. Chẳng tớ bà chà nà ta năng tớ. Kà dô bàn bà nà bà trâu bàn bà dòi bà nà. À srai lưu bà xà lạ bà nhóm. Riêng riêng khuôn riêng riêng bà ơn xâm xâm tế. Vẫn tay ta mà giang cốt. Vì thế nào cả đôi tích nịch nào cả đôi chùm ràng có sao lại bàn và đang chia cả sạch. Vẫn ta tích nịch xe phải chứ bị bạc chùm ràng và tích nịch nó còn bông riêng còn bông sạch đạp rõ ngài nếp hay chứ easy chương tích nịch xe chẳng hò. Mình xoá lại phong hay tôi chùm ràng tạm ná nó nhô. Nóng bình chẳng tất. 100% tất ná và mình xoá lại phong tôi cứ chùm ràng. Anh đặt mà
sản thụ nhau là một vấn đề miền xa ấy nên được con độ cha miền ấy thế mà mong gọi là hai cho người này miền ấy chưa rùm thế và nhóm chưa rùm và anh là một vấn đề nhau nhóm chi có vấn đề nhau và chia sẻ bệnh để bắt đầu là o môi xâm rạp thôi anh nhóm cần và cho bác nông rương ca sắp xa bởi thô anh là một vấn đề miền rừng ấy thay mấy thế rừng là o con chìm điệp thay rừng là o mình chỉ rừng là o thay mấy không đăng rừng mà đăng là mấy thế thay mà tiền lên nhé chìm mơ thay vô sắp dân phân phất lộ mà chả gì đăng đăng khả môn đấy nhóm mà nhóm sử vi tu lội bạp mà thay mà đăng thế bán chỗ lòng chắc không à tham ăn đang phong đó mình đang tìm mối mình đang thay nhôm mình nhớ sản phẩm nhôm mình bán đấy mà là nhôm vừa sập mình nập thà cả để vượt bậc cận chẳng hái bài tại chỉ vừa sập tam nóng mình nập thà chẳng ấy mà là nhôm chân nào trong số cả số bệnh thì mình mà nhôm ta chẳng bị bệnh gì hái bài với tôi trên thì mình chọn đôi tham ăn cả chư chọn đây là chọn đôi khi này hay đôi khi này sản phẩm bán phần lớn chẳng ăn đằng thà cả tình cả là tham về mình đắng hay ăn bán chuột nhôm này đấy rương cái sản phẩm nó có tràn chan để đó mà ăn bán chuột nhôm mà này đã thịt rán thà cả chuột nhôm chan rồi cái này ăn bán chuột chuột plet mình bán từ nào rương ấy là tham đào máu sầm rã lìa nhôm sầm rã thôi này thì mà ngày nó có ăn bán từ nào ấy rương ấy ăn ăn đang về phần nhôm thà tấp song mấy cái thà chẳng nó phải thả ai thả miền sai gì mùi thả mà cầm đăng và cả nạ bàn dô thô ấy bàn sqal thô ấy thả mà bị chạy thô nó gần là chứ bạc chẳng có thả bàn đấy nè chẳng hạn là mô tên liệt thả thả mà bàn đăng môn thầm mà thầm mình ra còn phải thì cùn là thô nó giúp là xa gì dòng mạch hay bàn bật đà rồi thả mà khởi hãy bị chạy thô đừng mê riêng dương nóng thẳng đây mê riêng dương có bị biên được bật nóng đây bạn ta chỉ tu tới tham ăn sâu nhưng còn ăn sâu như ở chỗ ba hơi bạc cọt đôi ngày năng ấy chỉ đam và năng ai còn ngày nay còn đang thay nhiều món ca vô là bao nhiêu khu còn chẳng tới còn gì còn miệt chìm đầu thì chẳng đâu có vô là ăn sai chẳng tới bọn có sao nhôm thì đang thế miệt ấy thế là một tuần đi nhôm còn năng ai sẵn sàng bao nhiêu riêng riêng khôn thế nhưng còn là tham ăn nó thì tôi chỉ điệp rõ tới đây mà còn năng con miền ấy rồi mà cha miền ấy xây thế thì sa thủ cha mà miền ấy để cùng cha và sống sa thủ là mùa tuần này thì họ chỉ mùa nhiều chỉ có bạn sống bên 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 tụi tụi việc chỉ cần là thọ chơi tập trung gì vậy cha khởi qua còn sống mùa tuần này thì họ chỉ mùa nhiều là cùng cha mà cả sắc sao và nên cả các bạn tạm cả trai là nát tất tạm hết trai vẫn so chẳng thay tâm sẽ đây của mình trả sống off quân off quân cái này quân nhôm xe miền ấy là hai đứa gọi lộng trả siêu bệnh dương sai chậm ha bật than ấy chậm vừa ru sai vừa chậm vừa ru hay vừa tục về vừa kê này đại là tệ cho bà ấy cho nên nói bây giờ sưng thái trọng mà nó hay vận tục và màn này nó bị dễ sai cái này giờ vẫn đang giờ ở không cái này mình chia tay ha giờ bây giờ đang tìm toàn bàn phần riêng mà mình lại cái này còn đang sẽ chế mở tới về đang tham này cái này vẫn ta rương này anh ấy mình bật không mà chưa mình chưa ấy thế ta là nhôm mà đo còn lại nhân đá từ còn mà nặng đá lục cha đội quân đó đạp tốc đạp cái ba nữa để chế thế đằng rương ấy hay xong còn mà tốt bàn khăn bàn khem còn là tham sẽ đạp nhôm bàn sẽ đạp đội quân sẽ đạp lục mà cha bàn phòng rương năng chắc đằng nhôm miên quân là thom miên bật bật cát miên ấy sẽ chẳng ta chẳng ta squal cái địa bàn tạm vậy chẳng ấy chứ sao không có nào sắp xa vì thầy chắc ấy vì thầy mình ấy khó thế bao nhiêu thuyền rồi bị thầy mà nô thuyền rồi bị thầy nó khó hay là mình khó nhé còn mấy có họ là khó
sắp chất tạ sàn thiê rà nạ phẩm phẩm đôi khá nhật thế. Sàn bà lệ chăn nạ sẽ tự sắc đọc đôi khá nhật thế. À, biết khó thế. Và bọn ta tập khai khá nhật tầng lãnh chì văn, ta có sao chì văn, rửa ạ có sao chì văn, chả đợi có sao rửa ạ có sao có năng thế. Có đá, có năng thế. Chà năng quay nhật thuyết, chà năng khăn ông bà nô thuyết, có sao rửa ạ có sao có năng thế. Khó có năng thế thế. Rương vị thay chất rương của sao chỉ văn, ạ của sao chỉ văn, rằm tất đôi khí niệm, đôi khí niệm. Bình là nhóm khó nóng trăng thả. Nhóm rưu bà đại chỉ con chả ra đời của sao, rưu chả ra đời ạ của sao, bà nóng nhóm xin tiết chả ra đời của sao, tích, ạ của sao tích, ạ của sao chát, ạ của sao khó khí niệm bà nóng nghe. Ất miên khó rương ấy, là tu vị thay chất bà nhật thuê chạc khổ bà nhiên, chê tự sắc phẩm bà đôi khí niệm. Sao tự bà nhiên, chê tự sắc phẩm bà đôi khí niệm, sao tự bà nhiên, nó sao tự bà nhiên, nó đôi khí niệm. Khiên vì nhiên này nó, khiên vì nhiên này nè, đôi khả nê chi và hà vì nhiên nó, ác miên lơ khóa khả nê tế. Và bật tổ tam thà viên nà hay thà viên nó đôi khả nê, có bánh tắc đôi khả nê, thà mát tu bà kê nê bà khó khả nê gọi nê. Đã, bà khơi nê, khó khả nê nê, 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 chùm ván nê nê. Tà mau bì đăng sloan khát đăng mà khoách nê, kò xoal ạ, kò xoal nê nê, hạ tư dạ bà thọ chùm ván tí tăng nê nê. Miên sở tệ, ọt sở tệ, miên vùng vên, mân vùng vên nê nê. ครับตะราดิกาตับดอมมาเลยตับตับใบดอมจังตับใบดอมมาตับมาเอาหาได้เอาเมอจังตับมือให้ถาบเมียนตะกับลมจังตาจังสมาดอกปูหรือกระสัยตะยะบะท่อตะยะบะท่อนะตับใบดอมจมจังตับมันจมมาเนี่ยตับท่อตะยะบะท่อนี่กันนะ ประดังมาโดคณะคณะข้อข้อไหนนะก็สาดอักก็สาดนั่นจังเซ็งกราบเป็นนักอัดเมียนไอ้เจ้าข้อจังเรื่องสรุปเรียนแต่จังเพียงกันนั้นเนี่ยศึกษาวิทยาจิตเรื่องไอ้เพียงกันนั้นมันดังน้องกันนั้นศึกษาวิจิตรจิตรูปได้เรื่องไอ้ก็เหาะเพียงกันนั้นจิตจิตสุดแปมดวง chất năng vì chất tài chỉ rụp lật về chất năng vì lật rụp mà bạn nên họ tham mà anh thế chấm xuống chắc luôn năng mình trong xoá không còn ai xoá bạn đây xin xăm mà bị chia năng ấy bởi chất tạ bị chia nè năng đang chất nè là tên toàn đen còn đọc chất được đăng nhôm nè lúc mà chắc ông nè đăng tôi bị thay chất còn đọc chất chẳng bà con hay nhóm miền nhóm xây tiết ấy nhóm bà lì ấy miền xài thế ai chậm mà bà tha nữa nhóm bà lì chậm thì bằng bị đam tì mau lá đây bà chốt được đà con à thôi con ông cứ con à chắc bà đem đi đường bộ mò ông cứ ăn một tuần đi con à đi ra khla nè con à giờ ban khla khla con cái cho đánh hà chết mình ตอเนี่ยโหดปัจจัยตอเนี่ยจังจังครูคณะเจ้าเจ้าเตียนนะนะฮะมหาประธานสนทนารวมรึกมาสาธิตจับนั่งสัปดาห์ก็ได้ยังรวมรึกจ้ะจะมาสนะญาติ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 ญา
Nhóm bà thêm chẳng hả bà thang tiết đây. Nhóm. ເລີມລົງຈັກແຕ່ຢູ່ກະນາເຈິງກ້ອຍຕິແຮອັດແຮອັດແຮມັນແຕ່ໂຕເລີມເລີຈຶ່ງກ້ອຍຈຶ່ງຫມົກໃຫ້ມີຈັກການຈະຖ້າກາໂຈລຈິດໃຫ້ຈັ່ງສດັບຈັ່ງບໍ່ຕໍ່ຕໍ່ຕິດຫຼືກໍໂຕທໍາສັງກະໄດ້ຫຼືກໍໂຕດັດໂຕດັດມາພ່ວບອັນນີ້ເຕັມດອງໂຕຊື່ວ່າຈະສະທີນະຈະການຢູ່ບ້ານບໍ່ຕໍ່ປີຈອບນີ້ເຕັມສາລັງໄວ້ຈິດ ແລະໂຕສາມສັງກະໄດ້ເບາະມາລົກໃຫ້ນິດດັດອັນນີ້ເວິ່ງອາດຕິດໄດ້ຫຍັງນະຈັ່ງເຕົ້າຈັ່ງເຈົ້າອັນນັ້ນລະມະຫາປະທານໄທໄທຈັ່ງລົງຈາລົງລຶກມາດອງຕິດນະຈະກາປະສານຈຸບພວກຂ້ອຍພະນາ
sau mà rung lực mà đoàn tiếp chết tới ở bàn chấp bàn tích tiếp. Nhôm, nó khơi nhôm xin át, màu chăm sái chăm chơi nhôm xin át. Nhôm xin át, làm sao thua đấy, sao có biết mà sắp bà đán thay tự chạm không? Gọt này, chơi tổ bếp nê chơi phong. Làm sao thua này, lịch liền. Tự chạm phong, hay phong. Chị ai sẽ làm đấy, thầm mà tự chạm là chạm. Chạm mình tên nó đôi nâu, đà cạn. Thằng ngày đó mình phá liền, mình ấy thế còn đôi đào cạn tự cạn tự cọ chứ. Cơ nà. Làm chiên mà phây, chiên xài, chiên xài sập, ấy xài chiên, ôi. Chạm lặng ta. Chẳng hãy nhộm sắp chiên. Chạm lặng nhộm nà. Ở bàn nhộm có áo krah krah tao tự chạm nà cà nông. ลอกตะกระดาวถูกอ่าอรคุณญาติมาลีบ้านจูรวมให้ยังไงนั่งรําลึกเมรีนั่งต่อต่อเตียดาณโมตเนเจตะจูรวมสดับเด้อญาติบ้านประยาปนาปนาจําราญตะจราญให้ประกาศเจตจําราญให้กันญาติเจตสดับเด้อพิจารณาเตบ่นเจตจําราญโหนั่นนะอ่าจึงยลบ้านอ่าจึงยลบ้านให้ธรรมดาเด้อญาติมา อาตมาโดยจํารียบภาษาจังการสาบคบสําคัญนะโยมสําคัญปกคือโยมสวีนั้นที่ดาให้อาชีสรายโยมมาอาตมาโดยโยมมาตะบงถ้าอาตมาประสาทโยมกับบ้านมาตลอดเจเจมาดองที่ลักษณะนิทาเอาโยมให้เพิ่นดันโยมมันไอ้เจตสดับบ้านเจตสิจะคลามาให้อนุโมทนาโยมให้ ออกปั่นสายของโยมมวยได้ให้ก็ฉลีดนั้นก็ออกคุณโยมสับยางที่ประเสริฐมันมาแต่อันเด้ต้องออกมาประโวลมัดแค่มวยมัยฮอนดัสมัยนั่นไงต้องออกนั่งเป็นมัดโยมไปไปไปน่ะนั่งมันเป็นเรียนได้มันจะเนี่ยเรียนได้ผมตอนจะเจ๊ยมันจะเรื่องมาเรียนได้มาประเคนไปใจบุญประเคนไอ้พุทธพงษ์นั่งมาตั้งไปมาละโห ก็เป็นฉลาดดองให้มีนาประจําค่ายมีนาพิเศษให้ดอกนี้ก็ได้ฉนําของประเคนพิเศษได้ฉนํานั้นเป็นผู้ใจบุญโยมและสมัยโยมโยมนวอยุธาจะประชมก่อนชื่อหมอไอ้หมอไอ้คนนั้นอยู่ท่าคนนั้นก็ชื่อว่าสเทรตก็ก็ไม่โจรลงไปก็ก็ ไอ้เจ้ามันไอ้เจ้ามากันดังชั่วกันเอาคนกันไอ้เจ้ามันเจ็บก็โจรประเคนไปใจบุญนั่งห้องประจำแค่จำไปใส่เนาะทำไมประเคนไปเนี่ยนั่งมโยมรอยมรอยมรอยมรอยนั่งใบรอยโยมชมโยมโยสับแล้วประเคนไปใส่นั่งปรำรอยโยมชีประเคนไปใจปรำรอยให้โยสับทมมองหมดเนี่ย ไอ้จุดบนจุดก็ซาละโยมไงอาตมาจะรวมก็อย่าปราปิแต่เอาคนอาตมาเอาคนโยมรองไงนี่ในเย็นสมัครได้ตรองขมิ้นเนี่ยขมิ้นเลี่ยมไอ้เต้ก็มันจะไปใจบุญโยมน้องไปที่ไปบ้านรู้ได้มันเรียนไอ้จังหันนั่งมาสัปดาห์นั่งเรียนแต่ใบเป็นไอ้เต้มาจัดนะจังผมเปิดไงเตี้ยเถ้าการเรื่องไงเถ้าการ ไปใจบุญโยมนั่งไงกดฟงให้ยังนั่งจังหันตรังให้บ้านจังหันปรึกมีนเชี่ยประจำให้เพศเจ้าไอ้น้องจังโยมเนี่ยไอ้ก็มันเศร้าจีเชี่ยคลาดได้อ่ะอุลนะอุลนะมีโยมเลยเชี่ยคลานั่งกดหัดไปกดตันเดียมามาติดผมไปไงปันไอ้สมรู้เอากดมาผมเอากดมาจังกดโอสิเธอแก่ท้องมาติดกดมาแต่ปีไงต่อไปนั่น ในโยมกราบปีนังคือเป็นเจ้าทลาเต้โดยจะเป็นเหมือนจำเป็นเจ้าทลาเต้เจตโรเรื่องเจตประกอบให้รูปแต่ยังเป็นธรรมะของกนาคเชื่อวิรบุตรแล้วก็เจตประพฤติเอาจังเต้าจังเอาใจเจตทลาประเคนไปใจบุญในอัตเต้ยังเอาไปในประพฤติบานสับทั้งไงนั้นไปใจบุญนั่งอาศัยโยมต่างอ่างนั่งไงไอ้เกี่ยมเมื่อมาก็เจตจะชงอลก็เจตจะสังสายได้ ไม่ก็เขียนเคยตัวน้าสาวเอซเอซไม่ก็รู้ระเบียบไม่ไอ้ระเบียบไม่ก็จังคลายวินดาไอ้เขียนตรงวอกอนะนั่นนี่เหรอ
Yeah, bị đám mà tham gia cái vấn đề gì chả nó chụp gì ai hết gì sao tôi chăm tới nó tôi chăm hết còn nào mà bên nhau bà xua có xua tôi không xua cả thì hết tha ấy tôi cái mau tôi mình mau phải hết bà mà xua không có nát còn nào chế gì tham mà bà thấy hết gì thì chẳng chết là tôi hay chết là bà tôi hay được không nhận rừng phải nhà thì à sai phải chạy buồn nhộn đúng không như đó nè đúng không chẳng miền ấy thế thà ở đây tầng ở nông bản mà chỉ biết tháp cao sai bờ thô ta ấy bờ bờ tàu ban nông sài bôn có sao bao nhôm cứ cả tầm lục rồng có chạy buồn nó không biết nhôm mà thơm miền thơ ban ấy thế nhôm mà para nông chỉ vật còn đang ai miền tàu sầm ai sai na chỉ miền chỉ ban chỉ sai ở thế bờ tàu ở tàu sru chẳng tàu nè miền sọc cọp hiệp miền chẳng hạn này chẳng tới hầm thay mình khai nhôm na mau hay tới chết sọc bài nha sai lơ bị chạy buồn nhôm tầng ở nó nè hay nhôm bao mày nè vấn đề nhôm đã khai nó chỉ đang khnhiệt đã mình nè nó cướp từ từ cướp từ khnhiệt đó nè xiên nè từ từ cướp từ chiêng đập nè đang là chiêng đập nè đang phải chạm khai hay miền bể bị sai hay nhôm bọc kén nè bọc kén bị sai hay nhôm chi có bị sai nhôm bay nó có bị sai đa nhôm mà đi nhôm để xem ai nhôm từ thiên loạn nhôm đa nhôm mê thông bồ mồ mà đang có thay là hột đang tàu chẳng còn chỉ việc làm nhôm thay ở đây để tạm để dạy nhôm mang cầm phay cầm prui khai về khác cầm bàn chỉ việc cho bạch bà ram tê mi miền bắc miền bắc ở tê mao nâng miền bên bà thaym thường khai ấy sắp cực mình đã chọn đã cất ấy tê hót nơi dạ tương rương phê vỉ lia rung khang có còn mình đã thay ấy chịu xác mình ta quật ná đâu đâu phô ôn sợi doctor ấy tiết tự đoàn nhôm pro ấy tiết bê khá lạc tầng ớt nó mà krum krua xa nó à vơ yếu chất tục đạn mà cực tập hình nó hay chặt chay và chay buồn ấy sắp cực nâng còn riệp và kênh riệp xùm rùa nâng cục quan nè miền bảy hai thế miền ấy tham mình ban đào mình ấy ban chấm nay ban chấm nay ấy miền thế nè miền đất thái miền đất bắc kinh đó cục nhôm đó đây chỉ là thà tam địa nhôm mà nắng cứ chấm địa bá sát thì phô miền chăng này có quân này chỉ là quân này tập quân tầng ao mà tầng nhôm bảy trăm khai nữa nhôm còn nâng nhôm chăn khai nhôm xin nạt nhôm môi nhôm sực khơn và đại trực quân nhôm chi nhôm lily nhôm sonita và rang nó còn pi nhôm tục ẩm rịch nó tăng o nhôm tăng o tục mà nó miền nhôm khla nhôm chi nhôm na tiêu thế nhôm trên nó ngay để cho con đây nó cái ná con cá cặp phan tích cái ná bò na chạy buôn tam nhôm chi đấy con cá hay thì có thang khai đọc kỳ nè nè đây cho nhau nghe nè chậm sát thủ anh mồ tây nhau mình men chỉ riêng ai bà mai bà mồ lấy thế nè và lấy chữ ca kịch học thế cả nè nhau bà ấy thế chỉ riêng bà mồ lấy thế sát thủ còn cái gì cũng ai bà qua thì hiệp ai ở thà cò ai thế kia cà phê phải học thế mình miền là tập tiếp pro nơi chỉ sọc chỉ sàn từ miền pro cầm năng thế tạm bất ở tham à về là smart để trăng về ở ngày năng cấp bất cầm rong năng tham à mình đăng nghe nhôm cột bị đau mà tham à tự tưởng rồi rồi cả năng rương rào là chẳng thấy nhôm cột bà ram ấy rương cả ru nơi trong việc khởi phanh hà chẳng về tới cột cột chỉ cầm nứt cột năng máu cột thưa năng mình bàn đăng cột bập bê cái đó nhà tham à cột miền từ rồ rương tàu tha tàu chlu hơi còn đợi môn nó có ảnh là mô tình địa cho tơ mình bị môn tàu phơi cái ca ấy chân chân mình pháp rương ai thầm à thầm còn là nâng mình trở cả chân tê bên tay có kết xâm rung bị cha na hai phòl bị bùm nong bà nhôm tớ đôi thầm à chìm rìa bị mẹ sơn mình không còn là tu sơn mình mong còn điện thật phơi ấy có nói ai tàu dương quan trâu thật quát phơi đầm bay dương quát dị đầm bay dương nhưng miền đất ca ở quân vinh tế miền đất ca prang prai miền đất ca ở quân quan mình men
từ phật tử cam ấy chứ cho tên chẳng có mình chỉ riêng ra ở thế à mô tình địa tâu hay có phật tử tâu hay bà mình miên là vậy chỉ sự thi bà nhôm chỉ ca châu rùm ấy năng tế có cái bà bà phật tử đại và năng tế còn tái xâm rạp nhôm là mình miên nó không phải hạ ấy không prui không bà rộm ấy mình chơi thăm mà đa ấy chẳng mà không miên kia hạ ô thầu tình chết cho ấy ở thế nè nè mình miền program mình đang tế vấn đề sản phẩm nhôm miền sạt thì hay cột bàn nhôm cột bạc ở hai tầng lửa cột này hai tầng là sạt thụ chẳng nhôm cả rồi nè tam nhôm chi tơ hay tham gia cả học quân toàn phòng đa hay có về cái đó cả tuần tam nhôm mấy chẳng tơ chun bồn chun cơ sở nè cha chỉ là lai chỉ mồi rùm khné tơ cho chạy buồn pra mà đầm bay cầm lang chùa rùm sai của thọ chùa rùm liền thọ và để bạt thọ bạn phải giao bạn bồn đằng học khné tơ thủ nhưng bên này tiết ao hay chúng ta ao hay tiền chăm sai chăm dường bật vẽ mà bật than chăm miền xa chỉ làm cho chương trình làm anh ấy ông bà con phải cùng đi làm